O fosi o loto I le fono a malo so Ai mai u whawhina ua I e sina whale tonu Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le whano Oi, tonu mai pe ane soni e wa e afu ma le toto Pai o e masilo whanga I atu mua ma pule ono Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le whano O fosi o loto I le fono a malo so Pai mai ua whawhina ua I e sina whale tonu Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le whano Oi, tonu mai pe ane le soni e wa e afu ma le toto Pai o e masilo whanga I atu mua ma pule ono Whanoa le loto Whai mai ua tēnā tonu mai pe ai le whano I tangi e Tangi whano Whai pule mama le toa Watia I Samoa Ia Malae New Zealand Ia mua Mua pe ia whanu male au te mai suswea mua I tangi e Tangi whano Whai pule mama le toa Watia I Samoa Ia Malae New Zealand Toi mua Mua pe ia whanu male au te mai suswea mua
tātou tālo. Lea tua mamanae, e matautia, e ofofongia, e mamana me umalava e te whaia. O nei tae au fōu lo mātou te mai. I le maleifua mai, mausua i mai lau Palemene, i le maota fono nei. Le li ie mātou te langona lo mātou nganga whaftai atu. I lau pule whasoifua ma lau teite ina mana. Sa e pui pui, mai leo leo, tai o loo tuno. A whawhia ngai fwoi manisi, o tiute ma whaiva tā ua e peona te tofi ma ngāru rue ai. E whawhtai, ma ua runga pēr leo ino le masina, i lau Palemene ma tai o loo tuno. I lava, mātou te leo mafuta fwoi manisi, o nisi o loo whatafa ngase, o nisi fwoi o loo malanga, o nisi fwoi wa whai whai unga lau Palemene, le li ie whawhtai, mātou te li tonu lava, o loo mawalunga fwoi leo ina o masina no lātou soifua. Whawhtai manu ia fwoi tapo inga. Ia whio mai al mātou Fonotaga nei. Telefoi mta upu tā ua. E talanoina ma lufi-lufina e mese lava. Le tamau ainga le tino o lo tunu. Ia wha mai moe lava. I le nganga o lau fio. Te ito uruina. Lo mātou le ato atoa. Nei wha pēnā na wha tino lo mātou wala uina. I lo soa soani mai. Ma mātou muri lo fina ngalo pa ia le li. Ia wha manuia tapo inga lo tunu. Mai lava I maunga te tele. Se io I maunga iti le li ie. Whamanuia foi le ufafo, ma le ufale lo tunu, tiute ma whaiva nei aso. Ia tanga vi ia oe lo mātou te mai. Whamanuia foi whaurunga ma tanga renga, whalapo tonga ma lo. Ia walawa lo lātou whaiva le tautuina le tunu. E ala lo lātou wala uwina lo mātou te mai. E le asalava ma whale tonu lo Palemene le li ie. O mātou atu I uruma te mai, sila alofa maia, whapare pale mai. Mai wha mangalo lau Palemene, o a whale tonu, ma le ato atoa. O le mātou te tālo le li e alofa wha mangalo lau Palemene. E ala lava ia Yesu Keriso, o le mātou le ima le mātou whaola. Amene. O te whaasisila atu, o amataria nei tau manga al fono ao whai tūla fono. Ma le lenga mai le ao le malo. Tusi mo le fonfitalai. Tusai ma le tau pulima suluiva o le whaavae, o le malo tuto tasi o Samoa, o tu ina atua I nei le mlienga I le fono ao whai tūla fono, na te ilo ina ai le tūla fono tau whaofi, o whaalia I nei, mua, tūla fono tau whaofi o le whaatauina o tupe whaapopo, numero lua, lua tasi, lua. Lua, tūla fono tau whaofi o le whaatauina o tupe, lua tolu. Tuina atu I lo nei lima I le aso tolsfulo me lua, sainia, tui male di whano, wa le toa sualau vile lua, o le ao le malo. Isi fasi silanga fonfitalai. Morsi fia le malu le Palemene. O le Aso Lua, sulfito me, lua. Na oli potiina mai ai le whaikionga tususia. A stasi o sui malu e whaatatau, I le langaino se mta upu tautulanga alo ia,
tu saim tu la fon tu mau tasi fitu walu pui tasi. Mo se fia Palemene o nem ta upun ta wala mai suis fono mo le tu malo palota faleata numero 3. To fa ya lela pule rimoni ayafi. E fa sanga le suis fono mo le tu malo palota nganga e maunga numero tasi. Le fionga i sui Palemia ono po tuala te vanga Iosefo Ponfacio. O la solua lusu fa meru o lua na o tauri mai na ele tali tu susia. Al sui mamalu o lo fa sanga i ele fa tionga mo le ilo ilonga al fonftalai mo san fa unga ne lava mta upu. I le usta ia o aia inga o tula fontu mau tas fitu walu pui lua na ilo ilo al fonftalai le tūlanga o le mta upu mo san fa unga pe ua fisiringia ai tūlanga alo ia o Palemene. O lea o te lipoti atuai fona wao fa Apia. I le mai a ilo inga o le nemta upu. O taunu atuai fa unga fa Apia. E le o a fia tūlanga alo ia o Palemene i le nemta upu. O lea o ta pena le talitu susia e tu inatu i leen whato ai mai ne whaitionga. Whatasi ai ma leen whasanga i ai le whaitionga. Ma ole ale ai fo se isi la sanga mo le lava mta upu. Wa tato iai le ua i masina o le to sanga fa Palemene. Ma falo lava. Le No le mata o tu ese simta upu le fifsiri nunga tu la fon tu mau. Ele fai unga pe ona sau no iai. Tu savo mas fa se tasi o sui o le o toi tono le mota. Pe ma fo ngana lo tu la ia. O le wa sau no wa sau ni se tanto stu sia la fionga. Fa fsili ma falo. Ia pe ole a tu fai na mai staimi pe fai lo mai lo fina ngal. Mon si le fia sui malo le mota. Ia male lua la mai fionga po la fai unga le fa mai lunga tu la fonu tu mau sila mau suma tasi. Mele ngang fa lo. Dai la. ia taro le tu le mai le sui te tai le tu ngai ma fai lo mai le lon fina ngalo. Ia o tu mai pe ona sa no ia. Ia ele o ia la se tu le manu de yo ia le sai li lingan fon ftalai. E o foi tatu tu la fon tu mau ia na fa vai ai le fai unga. Ia tu langa pe ona ia le fa sili mo kopi. Ia o lewa tu natu kopi o le fai unga i le analtangi. Ia fa pe foi Malae e fa sino iai. Ia ai a tono ia foi se taimi. Ia o le a sisir foi le mauta a tono tau foi le fa tu mai o lo fina ngalo. E tau foi mo si fiel mauta ina ia ma matile mo nem tau. Ia ua tato iai le masina le to sanga fa Palemene le uai masina o me ia fa Aso Lua atu ia perila to sang fo ia tato te faftei lavalo tato tua i lana leonga ma lana puipuinga lofa i le soifua ma malu o Palemene i le foi tai au leo wa te pai ula ma o tanga i matango fie o leo tai au nai vaipa o ma le fanga la fitai au o tato toif silfa il manuia o le tua ia foi pe ia vi inga ma le fa manu ia te ia o lona a fa ola uam fai ai ona malefo mai le manuia le pa ia o le Palemene le fio lau fionga le tai o malo lau fionga le tomatai Palemia fio foi lau fionga le sui Palemia a fio to fionga i minstal kapineta ia fa pe foi to fionga i minstal lango fio lau fionga le sui tai o le tuangai ia mese le mamalu o sui fono le Palemene o te ofo alofa mfatalo fatu nei tai au i soifua manuia mo lo o tou lange mama fatalo fat foi fa rulunga o mtanga luenga pa la tonga tu maoti o tato malo fatasi mai mo tato tau manga nei tai au ma lo soifua manuia fa fonta po mai le tnu yo na tafa fia lo fionga le mamalu le malo malo msiofo lo fionga sui tofia malo faltua fam sili mal mamalu fam silonga fa rulunga kale sia kevsian uma le tnu ma le fai ngalo tofio tala le
le pa ia ainga ma tama ma ainga, le usonga tu mua ma pule, i tu au mala taua, ainga le taima le vaa fonti, e whaatalo whaatu lau Palemene i le nei Tiafau, i loo toso i fua manuia, ma le langi ma maa. Le alwhaiva on maota le nei Tiafau, ia iei anga le lei o le li, wha au penga inga pea mai le langi la o toto wha, a wale lufilufuina o le manuia mo Samoa. Manuia le sunga fono lau whionga tu mai tai Palemia, sa whainga le kapeneta, manuia fo le sunga fono sui mamalu uma le maota, manuia tapo i mai le tatu o tino. Tuina atu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pe Palemene lua filusu lua pa lua filusu tolu numero sefulu, li poti al komiti tupe maua ma tupe tongi le pe Palemene lua filusu fulu pa lua filusu tasi numero selau. A fio le taitai o le maota, la wafionga le tamaitai Palemia. A fionga i minister kapeneta, ma minister langolango. Whaatalo whaatu fo i le nai tu o le maota, i la wafionga le sui taitai o le itu wangai. Ma le mamalo sui fai pule o le Palemene o Samoa. O te whaatalo whaatu, i le tapua inga i le au mamalo o le tatou malo ma lau masiofo. A fio la wafionga le sui o le fono sui tofia ma lo falitua. Whapea fo i le a fionga i le wha amasino sili, ma le vaenga o wha amasinonga. E le ngalo foi, le nofo te talo mai le au whainga luenga wha awina le atua. I whata whaitaulanga e fia, o lo no manu a wā se manuia o Samoa. E le vae le whala o oto, i le paia mawalunga, i le whaafonga mai le usonga i atu mua mpule, i tu au mala taua, a inga le tai ma le vaa o fonti. E mana tua peo tātou uso atua oi se sae, le paia i asua ma le vai whanua, fofo mai tu langi, sa ole masale au mua, i tu au mala taua whaapea le lau niu sa e lua, o whaatuia le motu, whaapea to o to o le whale ula. A vea foile nei a wanoa e whaatalo whaatuai, i whaaululunga o matanga luenga mwhaalapo tu patonga tu maoti, alo tātou malo, o mawhai an tātou whaatasi ai le aso. Whamalo le tawatai, whamalo le onisai. Whaavae o le tala le tupe, lua olua lua, lua olua tolu. Laua fionga i le fonga fetalai, e tu sai ma le tu la fono tu mau tasi tol tasi, e ia te au le avatele, e whai ai masui o le malo. O te tui nā tuai luma le laulau a fono o le Palemene, le tala whaatatau au tu o le tupe, lua olua lua, lua olua tolu. O le nei tala whaatatau au tu o le tupe, sa tuu whaatasia, i se waainga tau lai, mo se tamau a inga. E si i maalie lo na whaatupula ia. O loo whaalupeina, ma wha autuina e whaapea. Fo lau whaatasi, e wha maite le whaatupula ia o tamau a inga. Ina ia mausali, mo le manuia o Samoa. Laua fionga i le fonga fetalai. E le to e po se lilo i lu i tau o whiangai nei ma tamau a inga o atunu uma le lalangi. Ona o afianga al COVID-19. Ai mai se ai foi ma le taua i le vā Ukraine ma Lucia. Lea ua matuasi tia mawalunga ai le taua le suau. Whaapea o loa uma o loo tu ina mai tutono o Samoa. Ua tātou moli mawina foi, le onga o afianga o nei lu i tau. I atunu uma le Pasifika, mai le sala ese mai ai Samoa. Ona o nei tūlanga, o loo fuafua e ono whaititia le tamau a inga o Samoa le 12%, mo le tausanga wha le tupe, o loo whaanga solo nei lua olua tasi lua olua lua, ai o loo wha moe tuesi itia, i le o tesi ma le 1%, i le tausanga wha le tupe fou, lua olua lua, lua olua tolu. Va ainga tau la i le lumanai. Laua fionga i le fonga fetalai.
Ina ia mautinoa le siitia ma le whaalelei o le tamau ainga o si o tātou watunuu. O le atu mau pea le whaatupla ia o tupe whaalu. E tusa ma whainga whaavae e tupe whaalu ale malo. Ma o le a lango ina foi e whainga whaavae tau tupe. E o te si ma le ono pasene o loo fofua e siitia ai le tamau ainga e le tausanga whaale tupe. Lua o lua tolu. E whaavai lunga le whaamoe moe ale malo. Ina ia toe te tala ina tua oi whaavao malo. Ia au kuso lua. Ai mai se ai le whaatinonga ato atoa. O ngā luenga wa ave i ai le whaamuamua o le tala le tupe. O ia ngā luenga e au fi ai por kalame mo le atina ina o tu malo. O le whailonga ina o le ono sfurtau sanga le tuto tasi. Whaapea ma le 5 sfurtau sanga o le yupeli aulo. O le whaaputu ngā tupe mo le lumanai manuia o tangata. Whaatasi ai ma soani tau tupe mo le toe una ia o pisinisi ma whaala potopotonga tu maoti. O le tala whaatatau au tu o le tupe o loo ilumanei o le laulau wa fono al Palemene. O loo fofua ina ai le whaasilinga o tupe alu. Na i lo tupe maua. E tusa ma le tolu, tesi ma le 5% pe a fuafua i le tamau ainga. O le nei whaasilinga o loo atangia mai ai le whainga whaavae tupe whaalu ale malo. Ina ia toe whatuwhatua ai le tamau ainga. Mo le tausanga whaale tupe lua olua tolu. Ma isi tausanga whaale tupe i luma atu. O le a whaawau pea o na ausia tapulaa mo tupe maua fufuaina. Whaatasi ai ma le whaamausali. O le ngalue ina le leo tupe whaalu ale malo. Awa le lava tāpena mo whaalawelawe matu ia. E peio mala whaale natura, whaamai maisi. O le a whaawau pea o na mata i tū toa. E tapulaa o no ngā tupe. E fua i lunga o le tamau ainga. Ma o loo fuafua e tau nuu i le whaasfulu ono tesi ma le 2% i le whai unga o iuni lua. E leo iai se whaamoe whaiani no ngā tupe e mawalunga tului i to tonu o le isi tolu i le 5 tausanga o lumanai. Wo ngā tasi lea ma le taiala, mo le fuafuaina, ma le pule aina le lei, o no ngā tupe le malo, lua i le lua ono. Taiala o le tala o le tupe. Lawa fionga i le fonga petalai. O le tala whaatatau au tu o le tupe. Ua whaapea na tu ina atu le lau a fono. O loo ngatasi ma le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Lua tasi lua. I le lua 5, lua ono. Ina ia au sia ai taiala au tu nei mua. Whaaleleia le atina enga o le soifuanga lau tele. Lua, whaalau tele ina o tamau ainga, ma ngā tau 5. Tolu, saonga le ma le whaatuatua ina o pūlenga le lei. Wha, si o manga, malu puipuia, ma suinga o le tau. 5, tūlanga i ngā luenga le malo, mati na e tele. O loo whaavae le whaatau ina o tupe maua masani, i lunga o afianga o le maua lunga o tau o loa mai fafo. O loo a fia ai tamau ai ngā uma o atunu o le lanlangi. E au fia ai ma Samoa. E le ai fo ini la fonga fuafuaina. Se ivanga na ai le si itia o la fonga matiute i lunga o tau mafa a wina mai fafo. E ono whaatupula i ai wha mai le pisi. E le ngata i lea o le atu i titia tiute i lunga o nisi o oloa wha teknolosi. E lango ai le polkalame mo le una ia o fesota inga wha teknolosi i Samoa. Ina ia mautinoa le nofo sauni o Samoa mo whaalavelave whaafuasei. E au fia ai whaalavelave matu ia whaasoifua maloloina. O le tala whaatatau au tu o le tupe lua olua tolu. O loo au fia ai vai ngā tupe. Mo ngā luenga moa au e tali atu ai whaalavelave matu ia. I lalo matanga luenga nei. Matanga luenga o soifua maloloina. Matanga luenga o leo mawhalpuipui. Matanga luenga o whaatoanga mwhainga whaiva.
ma tagaluega le palemia ma le kapeneta, ma tagaluega o tiute ma tupe maua, ma tagaluega o punaoa fa'alenatura ma le siosiomaga, ma tagaluega o tupe fa'apea ma le pulega o galuega tinei mū ma fa'alavelave e tutupu fa'afuase'i. O lo'o iai fo'i tupe le fuafuaina i totonu o le tala fa'atau autu o le tupe, fa'atasi ai ma fesoasoani fa'aleoleo Samoa ma i le faletupe o le lalolagi, ma le faletupe o atina'a e Asia mo tapenaga fa'apopo. O nisi nei o auala, o lo'o fa'ata'atia mai i le faiga fa'avae mo tupe e fesoasoani i tulaga lamatia mai fa'alavelave matuiā, 225. O le a fa'auau pea le mālō, ona si'itia le tulaga mo le au ina mai o tupe maua. E auala atu i le fa'amalosia, ma le mata'i tuina o le tausisia o tulafono, i lunga o lafonga. Ma ia mautinoa le fa'aogāina lelei, ma le tatau o tupe, ua fuafuaina mo matagaluega ma fa'alapotopotoga le mālō. E fua i lunga o a latou ta'iala, ma faiga fa'avae, mo galuega fai tausaga ta'itasi. O to'otoga o le tala o le tupe, lauafioga i le fofoga fetalai. O le a o otoina atuloa vaega uma o le tala fa'atatau autu o le tupe, mo le tausaga fa'aletupe 223. Tupe maua, i lona aofa'iga, 7,7 miliona. Tupe maua masani, 6,7 miliona. Tupe fa'amea alofa mai fafo, 6,6 miliona. O lona tufa'atasiga, 7,7 miliona. Tupe fa'alu. Tupe alu fa'atulafono, 3,3 miliona. Por kalame o tupe alu, 7,2 miliona. Tupe fa'alu le fuafuaina, 2,8 miliona. Tupe fa'alu mo atina'e, 2,4 miliona. O le tu'u aufa'iga o tupe fa'alu, 7,4 miliona. Fa'asiliga o tupe alu i tupe maua, 7,4 miliona. Fa'atupe ina mai fa'aune ngā tupe māmā, e fa'atupe ai galuega tauatia'e, 8,3 miliona. Tupe fesoasoani tu'usa'o mo le tala le tupe, 2,4 miliona. O le tu'u aufa'iga, 2,5 miliona. Fesuia'iga o tino i tupe le mālō, 2,2 miliona. O le aotelega o le tala le tupe, ua fa'amoemoe fa'amauina ai se fa'asiliga o tupe alu na i lo tupe maua, e tusa lea ma le 7,9 miliona tālā. A whaatulaga i lalo le auivi o whaamaumauga o tupe le mālō po le Government Finance Statistic o na maua ai lea o le aotelega o le whaasiliga o tupe alu i tupe maua le mālō, e tusa ma le 7,2 miliona tālā po le 3,5% o le tamao ainga. Whaavae o tupe maua, lauafioga i le fofoga fetalai, o le aotelega o tupe maua ma tupe whaamea alofa le mālō, e whaamoemoe o le atu i titia i le 12% i le tausaga whaaletupe o loo lumana'i. E afua mai lea i le toe fetu'una'iga o le whaatatianga o tupe fesoasoani tu'usa'o mo le tala i le tupe. Lea ua whaatulaga mo le whaatupeina o le whaasiliga o tupe alu i tupe maua. O tupe maua masani le mālō, lea o loo aufia ai lafonga, ma isi tupe maua e ese mai lafonga, e whaamoemoe e siitia i le 8,3%. O tupe auina mai lafonga, o le asiitia i le 5%, ona o vaenga nei. Ua fetu'una'i ma siitia lafonga i lunga o loa, e ono afia ai le soifua maloloina, o tangata anu'u i whaama'i le pipisi, pei o le tino puta, ma isuka, ma isi. O loo whaamoemoe ono siitia le tamau ainga, pe ato e tatala tua oi whaavao mālo Samoa i le lalalangi. O isi tupe maua e se mai la fonga, o loo whaamoemoe e pa'u i le 3,2%, ma e mafua o na o le toe whaase e atu au nanga, mo le restala ina o taavale afi i lalo le pūlenga o whelauwa inga i le lau ele ele.
mai le matanga luenga o leo leo ma fale pui pui. O tupe wha mea alofa mai pa anga le malo, mo ati na i le whaata ati anga le tala le tupe, o le atu i titia i le fast food whapasene. Ona o le toe whaatu langa ina o so soani tu sa o mo le tala le tupe, pe tu sa ma le valus full ma le wha, tesi ma le 5 miliona tala. Ngaluenga whaatino ma ati na i, o lo o ave iai le wha mua mua. Lawa fionga i le fonga fetalai ma sui mamalu o le Palemene. O le au te lenga atoa tu pe alu fuafuaina mo le tausanga o lo oloma nei lua olua tolu. E iwa se lau wonos fu malfa miliona tala. O le nei au te lenga o lo o au fiai mati nae. Ma por kalame fa atu peina mai pa anga le malo mo ati nae. O le au te lenga tu pe alu le taimile nei. O le asi itia i le 5% i le tausanga fa ale tu pe fau lua olua tolu. Ona o le si tanga i vaenga te tele tolu, o lo o vai ina i nei tupe wha alu wha atatawina. O tupe alu wha le tu la fono, o le asi itia i le 2% talu. Pe alu. Mo ngā luenga whaatino am tā ngā luenga, whaatasi ai ma ngā luenga e ave ai masui o le malo. A wale whaatino ina o maenga o lo o ave i ai le wha mua mua le malo. E pei o na tō lau wina mua mua. A whaatusa il tausanga wha le tupe o lo wha ngā sole nei. O tupe alu i ati na e whaatupe ina mai pa anga le malo. E wha moe o le atu i titia. Ona o le wha mai a ina o nisi o pokalame, e pei o na tā ua i le taimi o sola. Lawa fionga i le fonga fetalai, o le a o oto i nā tuloa vai ngā tupe, o whaata tau wina mo matanga luenga taitasi, mo le tau sanga wha le tupe, lua olua tolu. Mua, matanga luenga whaato anga mwhai ngā whaiva. Se fulu iwa, tesi ma le 1 miliona. Se fulu lua, tesi ma le 4 miliona. Mo ngā luenga, whaatino ina ele mtanga luenga. Lua, tesi ma le 5 miliona. Mo ngā luenga, e ave ai masui o le malo. Ngā luenga, whaatino tu ina atu i si vaenga. Wha tesi ma le 5 miliona. Mo le whaala potpotonga suenga whaasai nisi Samoa. 5 sifulu afe mo le sosaiete mo le puipuinga o manu. Animal Protection Society. O nisi nei o fuafuanga tāua, o lo o atangia i totono le tala le tupe le mtanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fau, e au fiai, se lau wafe tala, o le a whaanganga mo ngā luenga, e tali atu i whaalawelawe matu ia. 5 se lau wafe tala, mo le ulua e selselenga, a wale una ia o ati na e umatau i whaatoanga, ma whainga whaiva. Tolu se la wafe tala, mo le whaawa wina o le ngā luenga, e whaatu wina ai le pūlenga mo o loa au wina atu i whafo, Export Authority. O le a whaawa wina fo le ngā lue whaatasi ai ma pā anga le malo, mo ati na ai le whaatinonga le polkalame, mo le whaata wa inga o fua o whaato anga mwhai ngā whaiva. Polkalame whaapisinisi mo whaato anga, ma le polkalame mo le si itia o tomai, mo le a o tau wina o metotia tau whātoanga. Lua, matanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa. Lua se fulu tesi malifitu miliona. 5 tesi malifitu miliona mo ngā luenga whātinoina ele mtanga luenga. Lua tesi male o miliona mo ngā luenga e ave ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Iwa tesi male 5 miliona. Mo le pūlenga o tangata ta whawhau mai moa mai whafo. E au fia ai male vai ngā tupe, e lua tesi male 5 miliona tala, e whaawa waile soani mo le vai ngā maoti, mo tangata ta whawhau mai moa mai whafo. E pei ona whaatino ina le tausanga nei,
Lea ua whaaluina ai le 4 miliona tāla o le 5 miliona tāla sa whaatatauina. Ma ua whaamanuia ina ai le silia ma le selau ono sfulo whaletali malo o fisa malanga maisi au au nanga. Whaaselau 5 sfulu afe mo le ofisa tututonu mo le ati na e pisinisia Samoa, Samoa Business Hub. 3 miliona o le fsosoani mo pisinisi la iti, o le afa atinoina le ofisa tututonu mo le ati na e pisinisia Samoa. O le afa awawina fo le ngā lulue whaatasiai ma paanga le malo mo ati na e, awa le toe mati ina o le nei vaenga ma oti tāua o le tamau ainga. Tolu, matanga luenga so ta inga ma whaamatalanga wha teknolosi, iwa tesi ma le 3 miliona. Lua tesi ma le iwa miliona mo ngā luenga whaatinoina le mtanga luenga. Tolu tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga e ave ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Lua tesi ma le 5 miliona mo le ofisa o le pule whaatonu. Wha, matanga luenga wa onga ta alonga Mulinu'u. Se lau tolu sfulma le 2 miliona. Fitu sfulma le 1 miliona mo ngā luenga whaatino ina le matanga luenga. Se fulu tesi ma le 3 miliona mo ngā luenga e ave ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Se fulu fitu tesi ma le 5 miliona mo le fsosoani masani e le malo mo a onga. O le afa atu mawina le fsosoani le nei le malo mo a onga uma o le atunuu. A wale lango ina por kalame, maati na e tali atuai fisuia inga ua maitawina. Talu ona pepesi le koviti sfuluiva, ma faa mausali ina ai le ausia o taunu unga mo omia, mo le nei vaenga ma oti. Se fuluiva tesi ma le 5 miliona, mo le Universite au Samoa. Ono tesi ma le 4 miliona, mo le pulenga whailonga, matusi pasi tawaloa. Lua tesi ma le 3 miliona, mo le pulenga o fale, ma Malae alo Samoa. O nisi nei o fufuanga tāua, o loo atangia e tutono le tala le tupe le mtanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai, le 2 miliona tāla, mo le wha mautu wina o le atina ina o taalonga uma i tutono o Samoa. Ma o le awhai wha paanga ma le pulenga i wha tonton winga, peti petinga Samoa, Sports Development Fund. 5 sfulu afe mo le sauwha inga wha atufunganga Samoa, Samoa Arts Council. O le nei vai ngā tupe, o le awhiso soani le atina ina o le nei ala ngā oa, mo le tātou tamau a inga. Wo ngā tasi fo i mafuafuanga, mo le tatala ina o le mauta fau mo whaatufunganga, ma ngā nui malifa. E toi whawhangu māti na e ai tāle ni SS, e atangi ai le tātou wanga nuu, ma le anga i whanua. O le awha awa wina fo i le ngā lulue whaatasi ai ma paanga le malo, mo ati na i vaenga nei, e au fia ai le whausia ina o whale a onga tūlanga lua, si itia wanoa skolasipi mo matata SS, ma le whale fau mo suenga whaasoifua malolo ina ale Universite au Samoa. Ai mai se ai o le whaatotonga ina o a onga i tūlanga tau teknolosi. Matanga luenga o tupe se lau ma le 4 miliona. Se fulu 5 tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le matanga luenga. Valu sfulu ma le iwa tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga e ave ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tāua o loo atangia e tutono le tala le tupe le matanga luenga. Mo le tausanga wha le tupe fou e au fia ai le 3 miliona tala o le a whaanganga mo ngā luenga e tali atu i whaalavelave matu ia. 5 miliona tala le vai ngā tupe o le atu ina atu le whale tupe mo ati ina e o Samoa. E whaatino ina ai le porkalame whaapitoa le malo mo nono ngā tupe e māmā ia inga mo pisinisi uma. 2 miliona tala le vai ngā tupe e whaawawai le benefiti mo e o lo iai a fianga tū mau. 5 se la wafe tala le vai ngā tupe e whaawawai le porkalame mo le whausia ina o fale mo tangata nuu e 5 vai, ma le tango 5.
15 tesi ma le 3 miliona tala le au whainga atoa o le sawa le malo mo ati na e tetele o loo whaatupeina e paanga le malo mo ati na e. Tolu tesi ma le 4 miliona tala le vai ngā tupe mo pensione mo tangata mātutua. Ono, matanga luenga le vai fafo ma fe whaataua inga. 25 tesi ma le 4 miliona. 25 tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina le mtanga luenga. E au fia ai ofisa uma le malo i atunu i fafo. 2 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O le tausanga whale tupe lua olua tolu. O loo au fia ai vai ngā tupe whaatatauina mo le ofisa fōua le ampasa Samoa i Sineva, Switzerlandi. Ma o loo tau lalata i le ofisa tūtutono fi whaataua inga, WTO. O se avanoa le leilea, mo le whaalau ilo ato whainga whaavae tau fi whaataua inga le atunuu i le lalangi. O loo iai fo i le whaamoe moe, mo le titala aloa ia o le ofisa fōua le malo Samoa i Wellingtone. Fitu, matanga luenga o soifua malo loina, se lau fast fulu tesi ma le 4 miliona. Se lau ma le valu tesi ma le 4 miliona, mo ngā luenga e whaatinoina le matanga luenga. Se fulu ono tesi ma le 4 miliona, mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Iwa tesi ma le 3 miliona, mo le whaala potpotonga whaavae tau whatunga o Samoa. 5 miliona mo ngase au winatu i fafo. Lua se lau 5 sfuluafe mo ngā luenga le whale mai o wha mai le pisi. 5 se lau 5 sfuluafe se au whainga atoa soani. O le awha amatu inatu i whaala potpotonga tu maoti o lo ngā lue so tau au ma le matanga luenga. E au fia ai le koluse mumu, Societe Molkanesa, Caution Trust, Meti, a kape clinic ma le asosio soifua manuia o ainga, Samoa Family Health Association. O nisi nei o fofuanga tāua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le matanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai le 5 se la wafe tala, o le awha anganga mo ngā luenga, e tali atu i wha lave matu ia. 10 miliona tala, e whaawawai le ngā luenga mo le whaaleleia o whale mai whaaitu mālo. 10 miliona tala, e whaawawai le ngā luenga mo whale apitanga mo fō mai. 3 miliona tala, e whaawawai Paul Kalame mo le tuititia o afianga wha mai le pisi. 5 miliona tala, e whaawawai le whaafai ngā luenga ina o tausi soifua ma fō mai whatoa whaau. O le awha awa wina fo le ngā lulu e whaatasi ai ma paanga le malo, mo ati nae e au fia ai le Paul Kalame, e fo i ai le whaatupla ia o wha mai le pisi, Paul Kalame tali atuai a fianga al COVID-19, o le Paul Kalame whaawa wai le whaatinoina o tui pui mo le whanau laiti mai wha mai o le limonia, fiva taifoi ma le kānesa, ai mai se ai o awa onga, mo le whaanga vaaina o le au whainga luenga. Valu, matanga luenga wha amasinonga ma le whaafoina o tūlanga tau wha amasinonga. Se fulfa tesi ma le 2 miliona. Se fululua tesi ma le 7 miliona mo ngā luenga wha atinoina e le matanga luenga. Tasi tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fofuanga tāua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le matanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fou. E au fia ai le fase lau 5 sfuluafe tala, e whaatinoina ai au nanga whaaloia, mo le mamalo le atunuu, e le ngā whatia le tau o loia, mo lātou whaamasinonga. Tolu se lau 25 afe tala, mo le fuatanga o tua oi mo whaamasinonga, o loo whaatinoina i lunga o whanua masuafa. Iwa, matanga luenga o puna oa whaale natura ma le sisio manga. 2 tesi ma le 1 miliona. Se fulu tolu tesi ma le 2 miliona, mo ngā luenga whaatinoina le matanga luenga. Se fulu lua tesi ma le 1 miliona,
mo ngā luenga e ave ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tā ua, o loo atangia e tutono le tala le tupe le mtanga luenga. Mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai le lua se la wafe tala, o le a whaanganga mo ngā luenga, e tali atu i whaalavelave matu ia. Wha tesi ma le 2 miliona tala, mo kon karate, a wale wha amaina le taulanga ma le aoina o le lapisi. 2 miliona tala mo le tongina o tau i whanua, a wā whaasau o le malo. O le awha awa wina fo i le ngā lue whaatasi ai ma paanga le malo, mo ati nae e au fia ai, por kalame e mawhai o na titee matali atu i au fianga suia inga le tau. Por kalame mo le whaaleleia ma le siita ina, sitia ina o le whaonga ina o masini, e mawhai o na whaasala lau wawe ai la pata inga mo whaalavelave whafuasei. Polo kalame mo le sitia ina o tūlanga mo le whausia ina o whale, ai maise o awa onga mo le whaaleleia o tō mai maanga waa. Se fulu, matanga luenga o leo leo ma whalpuipui. 5 sfurtasi te si maleono miliona. 3 sfurfa te si maleiva miliona, mo ngā luenga whaatino ina le matanga luenga. 3 te si malevalu miliona, mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Se fululua te si malefitu miliona, mo le pūlenga o ngā luenga tinei mū ma whaalavelave tutupu whafuasei. O nisi nei o fuafuanga tā ua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le mtanga luenga. Mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai le 5 se la wafe tala, o le a whaanganga mo ngā luenga, e tali atu i whaalavelave matu ia. Iwa se la wafe tala, o le vai ngā tupe masani mo tō ninga ale malu o le malo. Fitus fulu wafe tala, mo le tātou whai ngā pāanga ma le whaala putuputonga o leo leo whaavao malo. O le a whaawa wina fo le ngā lue whaatasi ai ma pāanga le malo, mo ati na e au fia ai le a onga whaapitoa mo leo leo, ma le whausia ina o le whaale whaapitoa mo suesuenga. Ai maise o awa onga, mo le siitia o nei au nanga. A wale wha amauseli ina o le malu puipuia, saunga le mū, ma le toafi le mū o le atunu atoa. Sfultasi, matanga luenga le Palemia ma le kapeneta, se fulu tesi ma le o miliona. Ono tesi ma le 7 miliona, mo ngā luenga wha atino ina le mtanga luenga. Tolu tesi ma le 3 miliona, mo ngā luenga e vea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tā ua o lo atangia i tutono le tala le tupe le matanga luenga. Mo le tausanga wha le tupe fou. E au fia ai le se la wafe tā la, o le a whaanganga mo ngā luenga, e tali atu i whaalavelave matu ia. 5 se la wafe tā la, mo le whaatawina mai o tus folau fou. 10 miliona tā la, mo le whaatupeina po kalame ese, i le tausanga atoa. Mo le whaamanatuina o le ono sifuru tausanga o le tuto o tasi o Samoa. Sifuru lua, matanga luenga o tiute matupe maua. Sifuru lua, tesi maleiva miliona. Sifuru tesi malitasi miliona, mo ngā luenga whaatinoina le matanga luenga. Lua tesi malifitu miliona, mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tā ua, o loo atangia i tutono le talo le tupe le mtanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai le se lau wafe tala, o le a whaanganga mo ngā luenga, e tali atu i whaalavelave matu ia. Ono se lau valu spurtasi afe tala mo le kon karate, ma le Data Tech International, mo le porkalame o loo whaatino ina ai le matai tuina o la fonga tutongi, i lunga o loa ma au nanga. Sfurtolu, matanga luenga tinam tamaitai, a tina e o nuu a fio anga maanga fsotai. Ono sfurtolu tesi ma le 1 miliona. Sfurtasi tesi ma 10 miliona, mo ngā luenga whaatino ina le matanga luenga. 5 sfurmalua tesi ma 5 miliona, mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tā ua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le matanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fou, e au fia ai le 5 miliona tala, mo le whaatupeina mo ati na e tu malo e 5 malitasi.
O le sini au tua le nei Paul Kalame, ia whaaleleia le atina enga, o le soifuanga lau tele mo le manuia o tātou tangata. Mai a mata mai lea i le atina ina o tū malo, e whaonga ina i lava o lātou taimi, ma losi, ma tomai, i le whaonga ina o le oa whaale nātura, ma le siosio manga, e pei o lau whanua, mai tafe, ma le sami, ua fōa i le atua, i lea i tū malo, ma lea i tū malo. O le wha moe moe o le malo e pei o na mai o io i lana taiala mo le lumana i manuia o Samoa, i lalo le taiala au tū mua mua. Mua mua, ia wha asafua vanoa mo se lumana i manuia o tātou tangata, ina ia wha aititia le mativa ma le le tango lima. Lua, ia wha aleleia le soifua malo loina mo le lautele. Tolu, ia leleia o onga ma ia wha upenga ina tangata ia vanoa mo le soifua manuia. Ia mausali whainga whaavae ma pūlenga leleia komiti o i tū malo, ma ia whaatino ati nae e mawhai o na manuia o mai tangata o le i tū malo. Ia una ia ati nae te tono nuu mawhio anga, e pei o whatoanga, whainga whaiva ma whaasao, ati nae tangata tawhau mai whafo, whaapea ati nae pisinisi la iti, ma isi lava ati nae ese, e leo mawhai o na talaina, e au noa male apa ato le malo, e taitai, ma whaatino lana pito la au, o le wha malo sia o ne whainga pa anga mausali, ina ia ola ma manuia ati nae, o le a whaatino ina e tū malo. O le anga lue whaatasi ai le mtanga luenga o tinam te maitai, ati nae o nuu a fio anga maanga so tai, whaatasi ma mtanga luenga ma ofisa uma le malo, ina ia whaafai fie le whaatino ina, o nei ati nae mo i tū malo. E iaile nau ta inga le malo, o se avanoa whaaurole nei, ua maua e tato i tū malo. E ati nae ai e le ngata mo le manuia le taimile nei, ai whaapea foi mo le lumanai. Tolu se la wape tā lale vai ngā tupe, wha mai ai le Paul Kalame, o lo wha ngā solo nei mo komiti tū mama. Lima se la wape tā lale soani e tu inatu mo wha la potpotonga tu maoti, a wā Paul Kalame patino mo tinam ta maitai, au talavou ma le whanau witi. O le awha awa wina fo ile ngā lue whaatasi ai ma pa anga le malo mo isi ati nae, e ma whai ai o na wha amalo sia le pito la awa le matanga luenga, i le lango ina o le ati nae mo i tū malo, ma isi lava ngā luenga whaatino i nuu mawhio anga, o loo whea ngai ma le matanga luenga. Sfulfa, matanga luenga o ngā luenga, whela wa inga ma ati nae titele. Fas ful mal fitu tesi mal 5 miliona. 5 tesi mal 5 miliona mo ngā luenga whaatino ina le matanga luenga. Tasi tesi mal tasi miliona mo ngā luenga e vea ai masui o le malo. Ngā luenga whaatino tu ina atu isi vaenga. Tolus ful 5 tesi mal 5 miliona mo le pūlenga o whelaua inga i le lau ele. Tolu tesi mal 3 miliona so soantu usao mai e le Unio Europa mo le pūlenga o suavai. Tasi miliona mo le pūlenga o suavai, a wanga luenga whaamama avenga mo le atunuu. Tasi miliona mo le pūlenga o malo sianga tau ele tise, a wanga luenga whaamama avenga mo le atunuu. O nisi nei o fuafuanga tāua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le mtanga luenga, mo le tausanga wha le tupe fo we au fia ai le 5 sela wafe tala, le vai ngā tupe o le awha anganga, mo le fausia ina o tali ngalu, a wale pui pui o nuu mawhio anga tu lata le sami. O le awha awa wina fo le ngā lue whaatasi ai ma pa anga le malo, mo ati nae e au fia ai le Paul Kalame mo le whaalelea le awala tele, mai maa lua e anga i ati whaleolo, Paul Kalame mo le whaamalo sia ma le sitia ina o le saonga le mu o itu maunga i le itu sasae, le tala whaatai o Apia. Paul Kalame mo le whaalelea o awala tele i le itu sasae o Apia, ma le malu pui pui o aseta tele al Malae wa alele i whaleolo. Whapea foi ma le toi whaalelea o le wafu i Apia, ma le awala mai tanunga manono a ngai isi umu. Sfulima o fisa lo ya sili, 5 tesi mal miliona.
Whaatesi malifitu miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. Fitu se lau sifuru maleiva afe mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Sifuru ono ofisa le pule ma le suetu sili. 4 miliona. Tolu tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. Ono se lau afe mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Sifuru fitu ofisa le komisina o whai ngā pālota. Lua tesi ma le 1 miliona. Lua tesi ma le 5 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. Tolu se lau whaasfulu afe mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Sifulu valu. Ofisa le whailau tusi o le fono au whai tū la fono. Fitu tesi ma le 3 miliona. 1 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. Tasi tesi ma le 2 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tāua, o loo atangia i tutono le talo le tupe le ofisa, mo le tausanga wha le tupe fau, e au fia ai le lua se lau 5 afe tāla, e wha awa waile ngā luenga, mo le toi ilo ina le wha avai le malo tutu atasi o Samoa, e pei o na amatalia le tausanga wha le tupe nei. Lua se lau afe tāla, o le vai ngā tupe mo vaenga wha apufai. Se lau 5 afe tāla, mo le porkalame a wale whaalau teleina o le tomai ma le silafia, a sui mamalu o le Palemene. 5 afe tāla, mo awa onga ma sootanga, ma tangata lau tele. O le afa awawi na fo ile ngā lue whaatasi ai ma paanga le malo, mo ati nae mo le ngā luenga a mata, o le ofisa fo o le fono awao whaitu la fono. Spuluiva, ofisa komisina o sulfainga, tasi tesi ma le 1 miliona. Tasi tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. Lua se lau lua sufitu afe mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Lua sfulu, ofisa komisio tangata whai ngā luenga le malo. Valu tesi ma le 7 miliona. Wha tesi ma le 7 miliona mo ngā luenga whaatinoina e le ofisa. 4 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tāua, o loo atangia i tutono le tala le tupe le komisi, mo le tausanga wha le tupe fau, e au fia ai le tolu tesi ma le 2 miliona tala, le vai ngā tupe, e wha awa waipol kalame wha askosipi, mo le whanau wa onga i le Universite ao Samoa. Lua sfultasi, ofisa whainu mera wha mawina, 5 tesi ma le 4 miliona, Wha tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina le ofisa. Tasi tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. O nisi nei o fuafuanga tāua o loo atangia i tutono le tala le tupe le ofisa mo le tausanga wha al tupe fau e au fia ai le 5 se lau afe tāla. Le vai ngā tupe mo le whaatinoina o suesuenga o ala tupe ma tupe alu mo a inga taitasi. Se lau whaasfuru tolu afe tāla, le vai ngā tupe, mo le whaatinoina o suesuenga i lunga le whaitaua o whai o tangata whai ngā luenga. Ai mai se ai o le tapueina o whaamaumaunga o awhianga o COVID-19. Lua sfulua, komisi o le potainga o tū la fono, tasi tesi ma le 4 miliona. Tasi tesi ma le 3 miliona mo ngā luenga whaatinoina le komisi. Lua se lau 5 afe mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Lua sfultolu, mata ngā luenga mo whaalaputonga le malo. Iwa tesi ma le 3 miliona. Lua tesi ma le 4 miliona mo ngā luenga whaatinoina le mata ngā luenga. Ono tesi ma le 1 miliona mo ngā luenga e avea ai masui o le malo. Tupe le fuafuaina. O le au te lenga o tupe whaatatauina mo tupe le fuafuaina. I le tausanga wha le tupe lua olua tolu. E tusa lea ma le lua sfultasi tesi ma le 4 miliona tāla. Tala whaatatau, whaopopolo na lua le tupe lua olua tasi lua. Lawa fionga i le fonga whetalai. O lo au wina atu fo le tala whaatatau whaopopolo na lua le tupe lua olua tasi lua. I lumo le laulau a fono al Palemene. O lene i tala whaatatau whaopopolo na lua, o loo mo mia, a wale whaatupeina o nisi o tarsanga whaopopo, ale mtanga luenga soifua maloloina,
ma le matagaluega o leoleo ma falepuipui faatasi ai ma se fesoasoani mo le faletupe o atinaʻe. O nei tupe alu faaopoopo o le a faatupeina lea mai fesoasoani faaopoopo mai paaga le mālō mo atinaʻe e aofia ai Australia ma Niusila ae mai seai foʻi se vaega o tupe faagaga le atunuu auā faalavelave tutupu faafuaseʻi mai le faletupe o atinaʻe a Asia faatasi ai ma nisi o fetuunaʻiga o tupe alu. Tupe faalu mo atinaʻe lauafioga i le fofoga petalai e faamauina pea le agaga faafetai e tatou paaga mo atinaʻe. Ona o lo latou lagolago faifai pea ma le fai paaga mausali ma le tatou mālō. E aofia ai lo latou sao tāua i le tapenaga Samoa. Ina ia mautinoa le tali atu i afiaga o le COVID-19 ma isi faalavelave tutupu faafuaseʻi. Ae mai se ai fesoasoani faaauau mo vaega maoti uma o le tamaoaiga. E valusulua tesi ma le 1 miliona tālā le aufaiga o fesoasoani faamea alofa o loo fuafua e faatupeina mai po le kalame atinaʻe 5 o loo faatinoina e matagaluega ma faalapotopotoga le mālō. E 2 tesi ma le 2 miliona tālā o loo fuafuaina mo fesoasoani vaega maoti e fā e aofia ai le vaega maoti o aʻoga soifua malōlōina suavai ma faatoʻaga ma faigafaiva. O vaega tupe faaleoleo mo Samoa sa talosagaina lona faamatuuina mai ina ua faamaonia le pepese o COVID-19 i tuainu'u mafioaga ia mati luaolua. O nei fesoasoani o loo faatupeina mai tupe faaleoleo mo faalavelave faafuaseʻi e Samoa i le faletupe o le lalolagi ma le faletupe o atinaʻe a Asia. E talitonu o lea ua faamautuina le tatou galulue so'osoo tauau ma tatou paaga mo atinaʻe sa lagolago malosi i la tatou folauga i lenei 60 tausaga. E saga faafetai ai pea lo latou sao tāua auā fesoasoani i lē aumaua mo le atinaʻe o Samoa. O le a faauauina pea le tatou faiga paaga ina ia ausia le taunuuga moʻomia o le taʻiala mo le lumanaʻi manuia o Samoa. Lauafioga i le fofoga fetalai le tala faatatau autua le tupe luaolua tolu o le uluaʻi tala o le tupe lenei a le faiga mālō o le a faatino i le 12 masina. E leʻi faigofie foʻi la tatou faiga malaga i le tauatinaʻeina o le tatou atunuu i le tausaga faaletupe muamua. Lagona ai lava le faagaetia ona o le faauau pea o le lagolagosua ma le sao tatou nuu mafioaga vaega tumaoti ma faalapotopotoga tumaoti e lē gata i le tausaga faaletupe lenei o le a faamaeaina ae faapea foʻi tausaga e tele uma vae. O lo tatou atunuu e faavae i le atua. E ao ai ona tatou galulue e felagolago maʻi e pei o se aiga potopoto. Auā le una ia o le tamaoaiga o Samoa. Folau faatasi e faamaite le faatupulaʻia o le tamaoaiga ina ia mausali mo le manuia o Samoa. O le aso ataeau o le a faamanatuina ai le 60 tausaga talu ona tutoatasi le tatou mālō. Ia alo maia tatou folau faatasi le isi 60 tausaga o lumanaʻi i le faatuatua ma le loto gatasi. Lauafioga i le fofoga fetalai e ia te aʻu le avatele te tau ai. O te tuuina atu ai le tala faatatau autua le tupe luaolua tolu i le Palemene o Samoa ua potopoto. Mo la o tou faatofalaʻiga a o fotuaʻi mai le aso tāua i le tala faasolopito si o tatou atunuu. O le matou tatalo ia faamanuia mai le atua pulepule tetele i le faamanatuina o le 60 tausaga o le mālō tutoatasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua whamalo whaftai sa unoi lau whionga ni Minsta Tupe. Tono le foi wa whafonga ma le toa
mo le manino le pai o le maota i le folosaga malamalama ma le manino mea lea ia faamālo tapena faafetai foʻi sauni faafetai foʻi saunoa faaloalo sai tulafona tumau tasi tolutolu o le a tolopō felafolafoaʻiga e tulafona tau faaofi o le faatauina o tupe lua olu o tolu e lē titiifo o le sefulu faaso a o tuuina atu le tala faatau autu o tupe lua olu o tolu mo le iloiloga a le komiti o tupe maua ma tupe totogi ma toe li poti mai i le fono aoao ia taluai o leo tatou te roa me lau fionga Palemene faafetai tele i lau fionga le fagafetalai mo le avanoa faafetai foʻi le saunoaga a le fionga i le minista o tupe ua faataatia ai le tatou tulafono o le tala faatau o le tupe mo le 2.2 amolemole lau fionga i le fagafetalai ina ua fia faaaogāina le avanoa o le tauaofia o le fono aotaeao le tatou sisigafua ua iai se finagalo o le tatou komiti o tapenaga mo le sisigafua e fia faao atu e tauala atu ia fioga i faipule ina mea le falaʻitiiti a le komiti e lagolago ai ia le faamoemoe o tatou tumālō lea o loo faatino lava ia latou faailo mo le tatou 60 i le aso ataeao o loo avanoa ia le ofisa o le tupe i le maota itua e mafai ona faapena ona faao atu ai ia fioga i faipule ia sia mea alo falaʻitiiti mo i tumālō faafetai alo faafetai lau fionga le tamatai Palemene mo le foʻi fesoasoani mo tatou tumālō ia taluai o leo tatou taunu le taimi tatou malologa masani le taeao lea la faatati esai galuega le fonoao mo lana malologa masani o le taeao
O te whaasisilatu ua toi amteri e neto manga whono au whai tula whono. I le toi teri umai e tatu malolonga, e manatu ua matu i whaurutani ngā sua, o pa ia o Palemene, whawtai le tua ilan whoai. Mo fwoi whaasiri ngā malosi e whawawali tatu ngā ruenga, malo whawtai. E whatati ese tatu tau manga muna malolonga o tai au, ua mai al saunuanga le whionga mistau tupe, i le tarawhatau whaopopo tupe, numero lua, lua olo tasi, lua olo lua, ma le tarawhatau au tū o tupe, lua o, lua lua, lua o, lua tolu. Ngā ruenga so ai, ngā ruenga o le aso. I loi longa o le poti a komiti wha Palemene, mua, pipi, lua o lua tolu, numero tasi. Le poti al komiti sua whapitoa al Palemene, i le pipi, lua o lua tasi, lua o lua, numero tolsu maleono. Le poti o taunu unga, o suenga e whatau i le mtaupu na la ngā lo i sili, e winga i teuteu ngon whaavai, lua o, matula whono whanua masuafa, lua o. Mōre silfia le malo Palemene, o le aso whao me lua o lua. Whatatia i lau a whono le ripoti al komiti whapitoa, i ngā luenga an whatonuina ai e whono au whaitula whono. O le so, o toa mau ai se lao, e ilo ai al Palemene, le nei ripoti, ona na avelan whamomua, i ripoti al komiti o tūlanga alo ia, ma mio tau loa. Ma o le avanol nei o te tapai lau whionga te whono, o le komiti sua whapitoa, lau whionga o pau, muripola, alo i tafua muripola. O fionga de whangawhitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaamaunia re whono au le lipoti al komiti su e whapitoa. E whātatau na mta upu na la ngai le loia sili, e winga i teunga re whaavai lua o, ma le tūla whono whanua masuafa lua o, lo tu ina atu ai ana sa ililinga mana whautuanga. Palua e le minsta o ngā ruenga te tele. Tūra me lau whionga te whono, komiti sua whapitoa, mo le tōla lo wino sa ililinga, pautuanga ma le ngā whono la o tō komiti. Lau whionga le whongwhitalai, o te wholasia i luma o le Palemene le lipoti al komiti sua whapitoa, mo le sila fia le nei maota, ma le whaafonga tāpua i mai a Samoa. O le ale le paia whaavatiu le mamalu o le nei maota. E whainga tā o lele ua pi o ale anga o tautai. E pei o le sila whainga i si utila maurula. Tā te tū fo i le lilifa o vanu ma o solia si upapa. Na o matua whātaritali lava i le alii, o na whaasanga mai lea o ia i a te au. Ua whaafonga mai foi o ia i la walanga. Ua tuina mai ia le pese fau ilo ngutu, o le vi inga ilo tātou atua, e ilo ai le toa tele, e mata tau fo i lātou, ma o lātou whātua i le ri. E fia whono whapi se whaftai le taulanga na e si tia la wa fionga le whongawhitalai. Lo tātou vāta puia ma le mata i sau o le whoafoanga. Ua mai ai ona e momoli mea i whale tui i le tai au ua tuana. E manatu le nei tūlā, ua sola le nu tūtai ai ua langa le maunga tali malama i le maota le nei. O lea foi ua longo
ma ua tongo le lei malama le ata na le fale tua masanga malona vai o tofu ola. Ina ua ite malo le pule ma le launiu na fatiala na e ai le ola sala pa ia te ama pa ia lala. Ua lele tipa tipa le malolo i vasa ai ua tau fai puea foi le matila ma le ofe loa i le ne yaso. O le aso foi e le o se taatu Malae po se tō fale aunga wha alu alu o le maota nei. Ai o le aso lava ua saa wha manuuli i pu o le fia. Ua lulu fulfulu fiso foi la ngona o le tūlai ina ua le lefu singano le tae au. Ina ua tātou wheiloa i maunga o au a ua le o liu lau mea. E ui lava soi fuanga nei e taupe le tila taupe foi le whanga. Ai o le alofa lava ia o le atua. E iloa ia taata o tau le lei tawhailangi lona mamalu mali o langi. E whātalo whātu lau fionga lau mamalu o le malo ma lau masiofo. E whātalo whātu foi lau a fionga le sui o le fono a sui tofia ma lou whare tua. E whāwheilo ai ma whātalo whātu lau a fionga le whāmasino sili ma le matanga luenga o lo whāwhoefoina tūlanga tau whāmasinonga o lo tātou malo. Tā lofa Samoa le atunu pele le pai ai ainga ma lātou tama o tama o maolatou ainga. Tūmua mapule ainga le tai ma le vao fonoti. O ainga o nofo, ainga o papa. O ainga fo ina tawhai wha. E tawhai tia, tawhai toto. E tawhai fo i whetalenga. E le whangalo ina fo i a fia i siona vao. Ino ai o tātou uso ma le whainga malo i sa sai. E pa ia wale a fiola o fionga le kovana sili. Ma le lutena kovana o maota e lua. Ma ona sui usu fono uma ma le whainga malo. Whātalo whātu. O le pa ia lava lea wale a fio maupui a asua ma le vai whanua. I tu au ma la tau a fofo ma i tūlangi. Sa ole masale au mua ma le lau niu sae lua. Au ni pa ia apo a ngata a wale motu sa i le la au na motasi. Whātui o le motu ma to o le fale ula. Le fale ula tau aitu ma le fale ula tau tangata. Ma upu ia te oe le manua tele. E whaleo foi le whātalofa fia atu iulu o matanga luenga o le malo. Ua tātou whātas. Whala putonga tu ma oti. Le au whai pisinisi ma Samoa ua poto i Tiafau nei. A wale tapu i o le fono usu a Samoa. Whamalo le tau pati mai ma le ono sai. E le whaingo fie le pale ma le folau. E whamuria i whātalofa. Ai wao i ai Malae o wharupenga uma o Samoa. Le au whainga luenga to tofi o le tala le lei. I so se tafa o le lalo langi nei. A wale utunga tau whai le atua le siri e se. Malona fina ngalo. O lo autou fusfusia taulanga matuinga inifo fata whai taulanga. Ina ia muuma manongi luma o lona nofo ali. Fata alo fatu fo iso se Samoa lava ia tunu me maolo maua mai le malo losi o peau. Ngalu o nei fasala raunga. Alau Palemene. Malo a fua i lau o maua. E paulo moana o na ngafa. A ele whanga tua fo ele tūlai o lau tangata. Se i wha leo le whaunga ngana. Mangongo uli. O lou ngongo uli. Mangongo sina o le mota. Lau whionga le whonga fitalai. O le po Malae le tūlai ona se i mo moli mai le i alau tua le tari pai. I le alofa o le tua. Ina ua mai aisa i lilinga al komiti sue whapitole nei ale Palemene. Na se i whatua i le lafo i te tono le mota fono le nei. Mo se sa i lilinga au ili. Ono se toa tunga walia e mai ni tula fono e lua. Tula fono mua. Tula fono teu ngare whawai lua afe lua sifuru. Ma le tula fono e lua. Tula fono whanua masuafa. Lua afe lua sifuru. O le upumoni lau fionga le whongfitalai. Ma le paia o le nei Palemene. Sa le nei komiti su e whapitoa uru vai ma mga vai. Na se isa ili lava le ami o tonu a ni afuanga o le toa tunga.
Ma sa o mātou whangongota I pāsina le ngā taifali, na mātou whaewa fo I pausi. Sa mātou wasi langi, sa mātou wasi fo I sāwhi e, se I tōni manu mo le Palemene nei. Sa mātou tofu le moana se I sa ili pēnina I tifa atia, ma le whanau ta inga, se I whaamalia ina le maota nei. Ne ia fua le vele ngā tupua, ma e fua le vele ngā tupua le komiti, ma awane I tau vale le pua na ianga noa. Wa matawina, el komiti nei e whani lo minga o ia tulafono, ua ese le lolomi ina, ma ua atangi ai le lewa sanga o nei lo minga, ma ola tau whaawinga ina, ma le ano liu whaau ina o tulafono na basi al maota, ma ua mai tau ina ua sati au. Laua whionga le whonga whitalai, e talu ai o nei e whaisi te leo le lipoti. Ai masalo fo I wano fufale ia satu ia maa le mamalu o sui usfono. Ona u whaisi lewa ona tu inatu. Ina afu ai sa ililinga le sui usfono la vaia. Ai tauia na o hao le Malae mai le tu lau. E talu ai ono le tele o I tu lau o le nei lipoti tustusia. O le au tau mawhai au ilili atu winga lo loto manino. Ma le mai o I o lo ta ua le tu lau ma le tu lau. Ngā Iesu e suenga masa I linga al komiti whapitoa nei al Palemene. Se I whatua I le lafo le aso mua februari lua. E winga I tula fono e lua. Ua maua I suenga whalo te I whale al ofisa o le fono lava ia. Ua whani lo minga ese ua alia e mai. Le tula fono whanua masuafa lua ma le tula fono teuina o le whaavae lua. I tula ue wha, I tula ue lima ma le I tula ue ono lo ta uai. E le tasi tesi ma le tasi ma le lua ma le tolu. Ma le tolu tesi ma le tasi. Ma le tolu tesi ma le tasi ma le lua. O ta iala ia na whaatino ai suenga al komiti. Na afu ai le lafu. Whapitoa le nei ono o sui awai. Ma aso na amataina ai e taulumanga. O iloilonga I aso o ulua I Mulinu'u ma le afuanga na langa I le nei mata upu. O lo ta ua uma I tulau na uta ua lunga. I tulau e fitu ma le valu, whaatesi ma le taso le lipoti, o le toe whaamanatu ai lava mai le whaavai o le malotu tō tasi o Samoa. Le pule a le Palemene pei ona I ai le whai upu whaasfu ma le lua, le whaamatalaina o le Palemene o Samoa. E au fiai le ao le malo, ma le fono au whai tula fono le nei. Pei foi on whaamatalaina le whai upu whaasfu ma le tōru le whaavai, o le pule lava e whai ai tula fono, o lo le Palemene lava. Ono sfulu tula fono tau whaofia o iai le malienga a vea ma tula fono a le Palemene. O le Palemene lava ma le fono usu, o lo iai le mano sianga. I tula ue iwa ma le se fulo le ripoti, o lo ta uai tula fono tu mau se laus fun ma le tasi, se laus fun ma le lua ma se laus fun ma le toru. O te fia whaita wina au ili mo le whaafonga anga, e le ngata o le nei Palemene, a le whaafonga mai a soe Samoa, I lana ia lava whaamsinonga, I suenga le nei komiti. Se laus fun ma le tasi, o le tulafono tu mau. I le sauni ai, o le tulafono tau whaofi mo le malienga le ao le malo. E mawhai e le whailau tusi o na lo mia teunga tusia, ma whaasa o ni se tau ofisa po tau lo minga. I so se vaenga o le tulafono tau whaofi. Lua, ia whaalia manino uma ia teunga tusia, ma whao ngā uma I le tusi whaamaonia o teunga o le tulafono tau whaofi. Tulafono tu mau se laus fun ma le lua, ina ua uma ona tu ina atu le malienga le ao le malo. E tatau le whailau tusi ina ua uma ona tu ina atu le malienga le ao le malo I se tulafono tau whaofi. Ona tu ina atu se tasi o lo minga whaamaonia o le tulafono tau whaofi, I le whailau tusi le ao le malo. Lona nua I le lo ia sili. Lona tolu I le restala whaamsinonga sili.
Lona wha, i le minsta e fito i tonu ma le tulafono tau whaofi. Ma le kopi muri, ma tau fia le lona 5 o kopi. Tulafono tu mau se lau sfumar tolu, tulafono tau whaofi fau a pasi a vea ma tulafono o Palemene. E le ai se tulafono tau whaofi la a vea ma tulafono se i vanga nā o tu ina tu ia malienga, ma le wha maoninga a le ao o le malo. E le tulafono lava le se lau sfumar tolu pui lua, a whai tu ina su tulafono tau whaofi o pasi a le fono a whai tulafono. I le ao le malo mo lana wha maoninga, o le a ia tau tino. I lunga o fautuanga le Palemia, lona wha maoni o tulafono tau whaofi. O lona te ena foi e le tu inatu iai lana wha maonianga, i le tulafono tau whaofi. Vai ngai toru o tulafono lava le salau sfumar toru, o se tulafono wha maonia ele o le ao le malo e peo na ia nei, o le ata ua los tulafono wha vai le Palemene. Ma o le a wha mamaluina le aso lavan wha maoniai, po so se tasi lava aso, peitu atu po uluma mai, o le aso na wha maoni ai, e peo na wha tino ina i le nei tūlanga, i le tulafono wha vai. Vai ngai wha, i le noa tia ma le whai fuafua le whai upu e 5, e ma whai ele o le ao le malo na le wha maoni as tulafono tau wha ofi. Sa tu ina atu iai le wha maoni ngā talu ai, lea ele o iai tūlanga sao ato atoa e peo na pasi ai le mota, i lunga o le whautuanga le whai lautusi. E au le whailau tusi o na vave wha matu esel tulafono tau whaofi ua le wha maonia. A wha ngā sole tulafono tau whaofi moni na pāsia le maota mo lona wha maoninga. Pui 5 o se tūlanga e le wha maonia ai o i le pui wha e au na tau si ai tū nei. A e au na tūlai mai tonu le masina e tasi mai le aso na wha maonia ai. Pi e au le whailau tusi o na saunia masai nia se tusi wha maoni o teunga e wha ailo ai le vaenga e le sao ato atoa o mana o mi ai le wha maoni o le tulafono tau whaofi. E tu tusa ma le tusi wha maoni o teunga o le tulafono tu mau se lau se funu martas. Ma le si e au le whailau tusi o na sainia se folanga e wha pea o se tulafono le sao ato atoa. Sa wha peo na le i wha moe moina. Ma e le aini tūlanga wha upu whai, ta mao a inga po se isi whainga ese ai. Whainga wha tō singa, e a awhi ai le whautuanga e le wha maonia. Laua whionga le whonga whitalai, e tā ua tulafono tū mau o ne whio o iai se leo a o whaanga solo le lipoti. Whātasi ma le lua ma le whātasi ma le tolu i tūlau sfumartasi o loto e whamatala ati le tau tingonga le ofisa o le whono au le lātou su enga wha loto i whale lava lātou. Se po o lape tau le ofisa, whatamala le ofisa, le muri ta ia whaanga solonga o ta iala o ngā luenga. Whaamaunia mai e le tasi se lominga. I tūlau sfumarlua ma sfumar tolu ma sfumar whao le lipoti, o lo ta uai se ngā yo inga sa tau, o na whai e le whailau tusi o le whono pe atula mai ni se tula whono. Ua mai e o na pasia e le maota. Whātasi ai ma se mo le maua se tasi o whaururunga le vaenga o le komiti wha Palemene. E tā ne lava le ono o le tae ao le asa se 5 o te sema lua o. Na pasia ai tula whono e lua ua whaatu ai le lafo. O tau whai te unga le komiti. A whaasala lau nei tulafono i le atunu. O i tulafono nei wa amata o na tā ua i la tau sa amata mea le fesuia inga o tulafono o pasia. I tulau sfurmale 5 sa ia o le tulau lua sfurmale lua. O loo wha amatala ui li atua i le lipoti le aso na pasia i tulafono nei e lua. Aso 5 Januari lua o lua tas. Wa whaina ma ua masofa sofa. Matua mai nei ina ua pasia ia tulafono, ma fianga onga na tulai mai ai. O te fia tau ina aso ta itasi, ma mea na tutupu ai ina ua matua manino le nei Palemene ma le whafonga anga Samoa, o tapu ai mai. I tulau luas furma le tolu, luas furma le wha, luas furma le 5, ma le luas furma le 1. O loo wha amatala au i le atua i le lipoti, au wala wha tonga fiti le anga sa wha tinoina. E mo moli ai nei tulafono i le saini le ao le malo.
ma o te fia whaamalama atili le awala. Na whaatonga whiti ai nei whaingai le aso 5, Januari lua o tasi. Le tuina atu, o se tulafono tau whaawhi a vea ma tulafono le Palemene a ao, o le ao le malo. Le saunia le ofisa o le fono, le whailau tusi o le fono. Le certificate ta o le certificate of amendments. Po le tusi wha maunia o te unga o tulafono. Na mai au na pasia le maotali nei. O te tonu o le certificate of amendment po le tusi wha maunia. O lo lomi umai vaenga o le tulafono. Ua pasia le maota. E ese la le wha ale e whaisi malo le pepalona quality. E tūlanga ese. O lo o saini ai, le whailau tusi o le fono ao, saini ai le Palemia po le taitai o le malo. Ia ma le saini ale au ma malu o le malo. O lalo le saini ale au ma malu o le malo, o lo iai le whaamau whailonga o lo tātou atunu. Whainga tānga iloa se fofonga o seisi se iwanga nau e fiolinga pe te tango fia. Whaamau whailonga o le malo. Ai le tu inatu o nei tulafono, e peo na whaamtalaina i tūlau nei. Sai to tonu o le certificate of amendment nei. Tulafono nei e lua ua whaatua i le lafu. Ma o certificate of amendment po le tusi whaamaunia o teunga le tulafono. E matua le vāsanga ma tulafono e lua le ta oto nei te tonu le. O le certificate of amendment lea. E se whaamaumaunga na mauar committee o tusia e tusi whaamaunia nei. E se whaamaumaunga o lo i te tonu o le tino atoa o tulafono nei e lua. O le mea leana mai tauina le committee, ua le usta ia ai vaenga, a e mai se o tulafono tu mauna se i maea o no oulau inatu. Se laus fumartasi, se laus fumale lua, ma le se laus fumale tōru. I tulau e luas fumale fitu, luas fumale valu, luas fumale iwa, tōrus furu tasi, ma le tōrus fumale lua. O lo lipi o tia aini mautu fofonga nisi, o mori mau sa su e so ina le komiti, e pei o ilatou ua ta ua ilalo. Whaatonu al komisi o toi fuata ina o tulafono, po le Samoa Law Reform Commission. Le sa avea malo ia sili, former Attorney General. Le sa avea malo ia sili lango lango, Presidente Whamsnonga Whanua Maswafa. O nisi o nei mo li mausa o mai lumo o komiti sue whapitole nei, ma o matua o whaiva o whatfunganga o le tulafono, i le vava ai le komiti sue whapitole nei. O i tulau o ta ua ilunga, o le li poti le nei, o whamauina ai le tele o le taimi o le komiti, e whesiringia ma sue atili ai mo li mau nei. Ono i tonu no mapuna mai ai le tele o whesuia inga o tulafono nei. E lua ua mafu ai kopi ese nei e whao tulafono nei. O whionga te whongatalai. O te fia whatepa le maota fono le nei se tasi o teunga le tulafono. O le teunga o le whaavae lua o. O lo i te tonu o le siata o teunga. A le komiti sa whaasavalia. Tulafono nei i le atunuu. Pea ma le valu i le iwa masina i le lua o. I le siata o teunga nei o le komiti. O le lua o na tu ina atu ai le Palemene la sefuru ma le 5, te sema lua o. Ina ia pasia le teunga le whaavae lua o. O lo i ai tu tonu o le siata. O lo whapipi i atu i tua le lipoti. Table of Amendments. Le fia teunga o le whaavae lona vaenga fau le nei. O te fia watua se vaenga o le teunga o le whaavae, na pasia le maota nei le sefuru ma le 5 te sema lua o. E avea maana tulafono. Vaenga se lau ma le wha pui a le pui whae tauina whapenei. O le pule e tofia ai, ave se am whatatia tuunga le tofinga o so se sui Presidente lango ma se whamasino, le whamasinonga o whanua mua whanua masuafa. Ua tu ina atu i le ao le malo i le whaia i lunga o le whautuanga le komisi o le whamasinonga o whanua masuafa. E pei ona mawhai ona ia ese tulafono.
Vaenga lava lea o le tulafono o le whaavae, na se i lau liliwina ma pāsia la sifurulima lo iai fo i le vaenga e lima e whaapea, se lau ma le wha e pui pulima, o le alava tulafono o le teuteunga le whaavae ruo o lo tūsia le siata o teuteunga e whaapea pui pulima, i le nei vaenga o ta ua le komisi, o lona winga o le komisi o le whaamsinonga o whanua masuafa, e pei o na mawhai o na ia i es tulafono. Lau whionga le whonga fitalai, e tu e whawhao i se whaamtalanga i tulafono lava nei e lua, na whaatu ai le lafo. Ma ua mai tauina le komiti, e tu sai o le moli mau, a le li ofisa o le fono o lo ngafa ma le au nanga, i le siakino o tulafono nei. O tulafono nei e lua. Na o mai i luma o le Palemene la se fulu ma le lima, te sema lua o mo le pasi e ina. E na o le lo minga whaasa mo na tu ina mai o tulafono nei. Na tu ina mai le asa fulu ma le lima le mao te fono nei. Ai sa le tu ina mai ni lo minga le whaperetania. Se ia vanga na ai le aso lima o januari lua o lua tasi. Sa tu ina atu ai lo minga uma nei e lua. I le ngangana Samoa ma le ngangana whaperetania. I le au mamalu o le malo Samoa mo le sainia. Le mamalu o le nei Palemene whafo isi tala i tua se lau ma le wha e pui wha ma le lima. I le fasi fuai upu muri lava lea o lo vali natu le li poti. I le lanu sama. O lo le parakarafa wha ma le lima. Fasi fuai tau pu lava e whai tau ina Apia. E pei o na mawhai o na aia ia e stolafono. Nau whionga whongatalai e o le teuteunga le nei o le tulafono le whaavai o. Le tusi whaamaoni o le teuteunga tulafono po le certificate of amendment i le ao le malo mo le saini o teuteunga. E ave ai ma tulafono. Ua le ai le fasi fuai tau le nei. E pei o na mawhai o na aia ia e se tulafono. Nau whionga whongatalai o na tūle o le fesili o ai na suia o ana whea na suiai a o ai e na tau pule whatino. Se o moli mau atu nei ma le komiti ini moli mau sa fonga ina ai la lato mau tu fofonga i luma le komiti i le fasi fuai tau lea ua le iai tono le tulafono. Wa ave sea ma le tulafono a ena pasia le Palemene. O le moli mau le whaatonu o le komisi o toe fota ina o tulafono. Tu sai o le mau tu fofonga na o mai. O le sa avea malo ia sili. Le sa avea malo ia sili lango. Ma le presidente o le whaamsinonga o whanua masuafa. Sa autasi lo lato muli mau mai. I lea fasi fuai tau. E pei ona mawhai ona ia e se tulafono. Whai mai la lato mau na tu ina mai luma o le komiti ma ua wha mawina foi masini pu e lea o le komiti. O le avese ai o lea fasi fuai tau e uina pasia e le Palemene. E le oti ai le tulafono. E le pa ai le tulafono. E le pa pe le substance ai le tulafono. Ma e le no tia ai fo le tulafono mai lona fatinoina. Fa mata le suenga. A mata le sueina o le komisi e fuataina tulafono le malo. Sa afsiringia le fa ululunga pe o le mea sa atitau ona iei se tulafono. Ai maua fo le sa ililinga al komiti. O le legislative draft a leo le tulafono. Ma se implement mai ia le tulafono. O upula ia sa amata mai ia una fau le tino le tulafono. Ai moli mau mai i luma le komiti. I upu ia pe o no utaua. E le pa ua se tulafono. Fa pena fo una moli mau mai. Ia isi fo i tutino pe o no utaua. E ele former Attorney General. O le sa lango sua fo ia te ia. Fatasi ai ma le presidente o whaamsinonga o whanua masuafa. Aluai suenga lau komiti sa le whaavai komiti. Na se iasa se i tau sue. Le atoanga o lea fo i fasi fo i tau tulafono. Wa ua neo tai fono no ofisili muli ya. I le o lo tai ia le Samoa Law Reform Commission. Fuota ino tulafono. Whamata e tau na yes tulafono fuon ta otor fas fai upu.
Alfas foi upu sa tusi. Momori mai Palemene mapasi. Ai toi fina uluma le tulafono. Ele oti ai se tulafono uluma le komiti. Ele a faina lea. Mai tau la le komiti. Pena mafua lai se au pusi. Ai tali muli mai. O lo o iai se isi vaenga ua tapena inga e tau o le komisi, o le tulafono tau faofi, o le komisi, o le whaamsinonga o whanua msuafa. Mai au tapena. A tau sila le mamalu le maota sa avela utusina ia tu ina mai ni whaamauninga. Nā ua utou i au. Wa tu ina mai le whaamauninga ma o le process le na. E fi toi tonua i ale tulafono lea se lau ma le wha e. Pui wha. Ma le pui lima. E tatau ona ies tulafono. A lasa ta pena. Lasa ta pena tulafono. Mamalu le Palemene Samoa whaafonga whaila oe whamsnong. Whai unga ma le fisiringi a pēa o mori mau nei. E tusa o le lato o mō mau. Siringia le presidente whamsnong o whanua maswafa. Elena tia salo o tau tau au ina le wha maunga o e-maili na tu ina mai. Sa tu ina mai e-maili i le asafulu malfito te sema lua o e a fua mai le tusi mai o le presidente o whamsnonga o whanua maswafa i le sa taita ia le official fono ina ia whaatino ni fisuia inga i le tulafono. Ona whaatino leo fisuia inga i le tulafono. Mai ona whaatino fisuia inga i le tulafono ona toe tusi mai fo i leo le presidente o whamsnonga o whanua maswafa i le asafulu malfao Januari lua o a ua mai ona pasia le tulafono. Mo nisi suinga i le tulafono. Ma tulafono ne e lua. O lo watu inatu wha maumau o e-maili ma nei whatusia inga. O le mea fia mautinoa, ma fia wha malama le mamalu o le Palemene. Na mai aloa, o na sainia le au mamalu le malo i le Aso Lima tulafono, ma tu ina mai tua tulafono, ma ua mautinoa. Le vasanga o le mea na pasi le nei Palemene mamalu, ma wha maumau tu inatu le au le malo, i le Aso Lima o Januari. Mai ale Aso Lima o Januari ngā lulua le ofisa o le fono, e tu uina i lunga le ulua i kopi, mo upenga ta whailangi ale Palemene i le aso fuluma le lua o Januari. Tu uina i lunga kopi e le o sao ato atoa. Ma e le o ato atoa whaamatalanga na pasi e le Palemene nei. O whaamaumaunga ia le aso fuluma le lua o Januari. O lo o iai ma whaasa o ngā na anau atu ai le presidente o le whaamsinonga o whanua maswafa. I le aso fuluma le fito te se maru oro. Ma e au na tu ina lunga le upenga tu whailangi le aso fuluma le lua. Ai toi tusi atu fo i ma emaili atu le presidente o whaamsinonga o whanua maswafa le aso fuluma le wha. I le ofisa le fono ina ia whaatino ina nisi tusinga ma nisi fo i suinga il tulafo. Ma e ala aso fuluma le wha. Toi suia foi, le upenga ta whailangi la sufuluma le lima, ua iai suinga ua whaatino ina. Na se isaua i lava lea se iau o foi la aso whao Februari, lua o lua tasi, ua iai foi nisi suinga ua iai. Leo whionga le funga fitalai. Sa matua au ili el komiti le nei. Ele na le pau lea o se vaenga i fetusia inga. Na se i mo mori mai ai le fina ngalo o le presidente o whaamsinonga o whanua maswafa. Ma ua whaamawina e masini whaale, nei una po e whaamawina ai whaamatalanga. Na matua whio atua le presidente o whaamsinonga o whanua maswafa. I le ofisa le fono, ia ma whaatino lo nisi o swinga. Ma se i anau lau whainga luenga, ina ia whaatino swinga nei. Ia, o a usau fisili i le presidente o whaamsinonga ma maswafa. Thau fesili ai se tūlanga fo i lea whapea. Pe whaamata e whapea i ona whaatino ngā luenga. A leo o mātou mautinoa, e ai le tino tulafono le ta oto ia i mātou, ona ua o mai le process lea. E whaamali e ina le salau ma le wha e lea, pui wha ma le pui lima. O le tali na tu ina mai i a mātou, e lea whaina na, whaasavali pia le tulafono la tōma. A le process lea ma le tulafono tau whaofi le fau mai.
manatua i mātou le komiti. Talo whaela le tulafono sa whanga solo le atunu. Talo whale tulafono sa wha solo le atunu whaatanoina. E leo atolong tino. Awa le whato ata oto mai i le process. E atoa i ai tino vatau siki. Le ala ua mātou maua. Valu le iwa masina. Tulou le ngangana Samoa. Na ave le atoa le tulafono le atunu. Awa e leo iai se vaenga le tulafono. Ina se ito fia il komisi. Whamsinonga. Pei ona ia i es tulafono. Mai le nātia isu enga i mātou le komiti le nei. Vaenga tonua le to oli ai. Lea vaenga o le whainga malo. Ma lea tubuai o le atunu'u i le ofisa o whamsinonga. Le foi wali a e mai i. Le ua maua isu enga loloto o le komiti. Whamatalanga masilingi ai le presidente i medi o aso taitasi nei. Le ua whamawina o loutou finangana. Ma ua mai a fo una tu inatu whamaumaunga. A wale ma malu o loutou sila fia i a vaenga. Na ua fionga le fonga fitalai. Ma ofa le komiti i moli mau nei. Ma ofa le komiti le tu whaatasia o lato finangalo. A le whaamoemoenga leo le Palemene. E li lifa atu iai ma whaamoemoe le Palemene o lato i whauwhaua ma amatamata mai tulafa. A leo toi whaasanga mai le komiti ma whaape mai. Le aise a whaina pa le ai upuna na mātou tāpena ina. E toi fia whaatepa le Palemene le nei le tuana i lunga o penga ta whailangi. O le alo na afianga e peo na whaatu le lafo i kopi nei e whaa. A whai o las furma le lua i anuali. Sa maua ni a inga o whaafinawina la to meto tino. O i lana fua ma i ail finau. Fua il kopi leo las furma le lua. A whai fo se a inga na la to maua i lunga o penga ta whailangi las furma le lima lea. Le foi o to suia o no le anau atu las furma le whao le presidente o whamsinonga whanua masuafa. E se foi la wala fua i aile la to finau. A whai foi o la so whao fe puali. Na maua ai a wao nei vai taimi. Te le maso sianga o penga te whailangi. Fua foi la i aile finau a inga i me to tino i whanua masuafa. E se foi la wala o fua i aile la to finau. Ma o te tau tino atu. Ua matua maso fasofa tu la fonu nei. Wale iloa le atu nuu po fersa. Pe lava na mato fai atu. O le atoanga na. Tele mea na mau al komiti su ele nei pe tai ua mato oto atu. Na ni vaenga ta ua lava. Ele ngata na mato to e tu fesiri. Pe tau e ono tato whaasanga tonu le mea sa iai siata o teu teu. Pe ngata i ile ngā luenga al komiti. Leo o mato mai tau suinga na ana watu. Fai male tali tonu ngā nista ngata o mori mau. Ma ila tau na whaatino. Ua na one se whaare ofisa. Ia po ongi typographical errors. A sa mato le no fwai. Sa mato sa ili lava pe mafua se ale anau lea. O se tangata po ni tangata ina ia suia. A mai fafo lea whaupunga. Tu watu tonu le whaupunga. Po le ale intention. A o ai e manui ai ia suinga. Samoa malau whaafunga mai ma le mamalu o le Palemene. Talofa. Tātou te maua pēr whaupunga le ai a inga pēr so alau pule. Aua nei pule mai tua a inga. A le fisile mai tō nei komiti. O ai lea ua fia ni wali. O ai lea ua fia ni wali le Palemene. Fea le Palemene. Le fionga le tamai tai Palemia malana kāpeneta filifili lea. Min stala ngolango lea. Ua fionga le sui tai o le tua ngai. Ma le mamalu o sui mamalu o malmota. O ai lea ua toli niu fiti tu la fonu. O ai lea ua fia tia tabusa i tu la fonu o le Palemene. Tu lau o le upe tō i a te au whafo i mai. Se o le whamtalanga le teifonga. E se mai lea fionga pa ia lea tua. E a o ma o a i ai tātou. Ia, tu la fonu tu mau maota ma le whaavai le maro Samoa. Tu spai ia tai nai tātou. Lima tai nai.
Anu liu tau si o le atunu. A le ane me leu tatou mau. O le mea lana mau al komiti. Fia whaia se whaataita inga pe whape I ona lo loto le su enga al komiti. Pe tau na mātou toe tu watu mea na avesea se whaamalie le table of amendments ua le ai lava. E le fesili na ufesili ni ai whapea le presidente o whamasnonga o whanua mswafa. Ona nai whale le matenga le komiti. Pe whape I ona whaatino I tua mai. O le whaatino ina mausali o le tula fono tu mau se laus fuma le tasi, se laus fuma le nua, ma se laus fuma le tō. Ma ua mautino le komiti. Na tau mua alo le ofisa o le fono le whaatino ina. Awa o lo ta ua I ai ai ni se whaalo minga. Tōrus furu aso e toe whaamatuu mai ele tula fono ma toe tā pena lea o seisi tusi whaamau ni a fau. New certificate of amendments. Sei wha sa o le tula fono. E lei seisi e sa o lumo le tu. Tu mai ma le ava noa ma le umi. Tasi le masina mai le aso na saini e le au ma malu le malo. Po le tōrus furu aso. Ua mau aso e suenga al komiti e lei whaatino ina le proses lea. Wa uno ofisilingia le presidente o whamsnonga whanua mswafa. A whai a ena whaatau nuu le proses lea ma whaamalia ina tula fono tu mau. La so fina ngalo. A whapene I te ua toe whafau le tusi lea whaamau ni o tula fono mo se whaataita inga ai saini la so luas furumale iwa Januari. Lea lo te tonu o le vai liu le tōrus furu aso. Toi tā pena le lei, saini ei lea. La so fina ngalo. Transaction date. Talin tu ina mai, e le presidente o whamsnonga msnua mswafa. E leo te tonu se whamau maunga o se tula fono tu mau. E leo te tonu o se whamau maunga o se tula fono tu mau. Malu al Palemene msa Samoa whafonga, tōrus furu aso. Tōrus furu aso. E au na mātou māua lo le I. Le ai la. Se o tonga fiti le melea. Tonga fiti le melea. E ati li lilo. Le tau ma whai whaonga le saini ale au ma malu le malo le aso rima. Ai whaonga pia suinga I etua. Ai wa fia ni wali le Palemene ne. Ma sili lo nai lo le Palemene ma malu e whaua tula fono le malo. Ia le na, o le loloto na le su enga le komite nei. Ma o te toi whi whaatepa fo inisio whaataita inga. Na sei o mato mauti noa lava. Pe maa fua e au na anau e tu le fasi fwai upu lea. I le whaatau si ungo le si tula fono whanua mswafa pe o ne ele fai upe fast food pui wha. Ua mae a lava le tula fono na pasia le moto nei. Ai toi whaapipi I are fasi fwai upu lea iai. Ma ave saini lea o le malo. Se I vanga nā se whaatanganga le presidente. Ma fua mai le fasi fwai upu lea le vaenga fast food pui wha. Pe a whapea te tau ma whai e whaulu lau apili I le whamsnonga I saumtau. A whaulu lau apili le whamsnonga I e ui atu le restala. Ai o atu ua mae al taimi whaatulanga ina. Pe e te o atu foi e le io o taimi whaatulanga ina. A la whaataua la le mae al taimi whaatulanga ina. A whai o le vai aso te nei sa tauna ave eila ua piri lea. Ui atu le restala. Ia, whai mai la le whasi whai upu lea. E mwhainta tala. Tai nane o le tula fono mai alo taimi whaatulanga. Ai whai mai le whasi whai upu malona marusianga. Se I vanga nā le whaatanganga a le presidente o whamsnonga whanua mswafa. Pei e subject le mele le whai unga, discretions al presidente. E mwhai lau na mātou I loloa maso e ma mātou wao le lolotu. A whai e ma whai ona whaatanga le aso e tasi pe lua. Ini a inga e whaulu ai. Ni alato a pili au o mae al taimi whaatula fono ale tula fono. Le fisili la. Whamatala ele ma whai eisi a inga i o se lau tau sanga wawa uma whai o la do time frame time limit.
Whamatala le mwhai fulano tō mai ainga i o se lau tausanga. Langa i tutu sā, le mai auli, o le taimi whaatulanga langa i le tasi le aso po le luaso. Mar se lau tausanga. O i tuia na o i el komiti, ma lana wā i lilinga. O la le intention e mana o le tanga te sui. Sui pe abe se amia nei. Ia, tasi nā vaenga na o i el komiti lau fionga le whangwhitalai. Leisi whai upu, a o iai su engal komiti al whai upu tolu sfunu mali fitu pui tolu. Tu la fono lava nei o whanoma suafa. O mai tau ina i el komiti la ave sea tu la fono sa tu ina le ao le malo mo le sainia. Ia whai upu tolu sfunu mali fitu pui tolu ua ave sea. Ai sa te tau na tu iai sa isaini le ao le malo. A ua pasi e Palemene ma malo nele. Whai tau ina whai upu tolu sfunu mali fitu pui tolu whapea. I saunu ninga mo le fonga ina o samta upu lalo le nei whai upu. E ma whai le restalo na whiai ni ata wha mauni o le wha alinga wha vai. Na tu inatu i ate i lalo le whai upu 5 a pui tolu. O le tula fono anu tasi iwa o. Aina toi te wina le tula fono le lua o tasi fitu. Wa vesea le wha upunga lea. Sa lau li liwa le Palemene ma ioina. Io na mato titilo fo le ma na ia io fasi fai upu le sa avesea. Es fasi fai upu ina ia sila fia tangata nu o Samoa. Ai mai se le tau singa o fono nu. Ina ia usta ia fainga fava. O fasi fai upu le. Fai e una momoli mai fainga fava e matu la fono nu. Ilo ofisa fam snonga fono mo swa fono fa mawina le o lato fainga fava. A le na anau se to tasi se tangata pon tangata ina ia avesea. Ma foi sa. Fa felan mama la mal tato tunu ama o ala foi sa varia ya utono no umaenga. Tasia vaenga sa matuata oto ile lau liu. A nei mar komiti. Po le ala vale mafuanga e na wai. Se tauna ave SP tu ia ton. O isi fa te inga la fonga talai. Pe la vono fa yatu. Tele swinga o mai au na tu inatu tono lipoti. Mai e fia wha matala ma le nganga wha anonoa. Talo whaelo tatu atunu. Ono se fulu tausanga tuto tasi lo malo. A o lea o wha mawina. Tala wha solpito. Wale malu le Palemene se tangata pon tangata. Se tangata o fina ngalo e le sa vali lumo le tulafono. Se isu e le tulafono. A ua fina ngalo e toso mai le tula fono o luma. La ua fionga le whangwhitalai, ona mātou manatu lava lea. Ua matua mātou mai tauina, talo whae le Palemene, mai tauina le tu mati e o le Palemene o Samoa. Parliament sovereignty and supremacy of Parliament. Talo ai se tangata. Ona mātou o mai lea pe ona whaetula o fionga le whangwhitalai, ona mātou taunu umailo lea i le whai unga au tū o mātou whautua i naile nei Palemene mamalu. O mātou ta oto ai se whai unga au tū e whapea. O mātou mai tauina ua solia vaenga o le tulafono e pei ona iai le tulafono e iwa tesi ma le 5. Iwa tesi ma le 5 o tulafono whetunga inga o malo minga whasalalau o tulafono lua o malo valu. Ma le tulafono tu mau se lau valu ono pui ti ma le pui i. O lea whautua ina i le Palemene. Ma ua tu ina tuai ma le whautuanga a le komiti sue whaapitoa le nei i le mamalu o le Palemene nei e whapea. Le au te lenga ngā luenga wha komiti sue whaapitoa le nei. Ua whai ngā whungoina langa whai unga ma ua whautu ina ai le komiti ma le fono au whai tula fono ma malu e whapea. Ina i alo ia ma wha mauni le li poti le komiti sue whaapitole nei e le nei Palemene. Mua, ia vave wha matu ese pe wha solo muli mai i tua. Immediately dispose tula fono nei e lua. Ua a fia ono suinga ma ua wha tino, wha sori tula fono si tangata po ni tangata.
ai ua talitonu le komiti e lē o le atoaga lea o nei tulafono sa pasia le palemene. Ua afu ai ona matuā maua nei lomiga ese e fā. O lea fautuaga u faataʻatia atu ai lenei komiti suʻesuʻe faapitoa le palemene ua maeʻa le galuega le komiti lava latou ia. Ai ua taatia atu le kapeneta ma le palemene e ou tulafono e lua. Ua talitonuina le matuā faaletonu ma ua satia i le agaʻi atu le tulafono soli tunafono. Ona o le palemene lava ia e fausia e suia solo ia na ia lava tulafono e aunoa lava ma se isi malosiaga e ono atagia ai le lē tumatiʻi o le palemene o Samoa. Parliament sovereignty, supremacy of parliament. Fautuina foʻi le toe silasila o le palemene e se fuataʻiga o se tulafono e aia ai le faagasologa o tulafono o Samoa po le Legislation Act for Samoa. O le agaga laufioga o le fogafetalai le komiti lei ina ia faamaoti se tau ofisa ma se tau lominga. Ma isi tūlanga suinga e ono o atu ia i se whainga i se suinga. I se tūlanga o soli ai se tūlafono. Vaenga e tolu, mo so se tūlafono o tuina atu whaatasi ma tusi whaamauni au teunga mo le sainia le ao le malo. Fautuina le komiti le nei ma le nganga whaaloalo. Ina ia tuina atu le mau whailonga a le ao le malo i tu umo le tūlafono. E au fia le whaava malo po le tusi whaamauni o tūlafono. Certificate of Amendment. Ma le tino le tulafono, o lea whainga e manatu le komiti la ale ma whai aia so se tasi ona toe whaia ne suinga, ma toe lo mia nisi kopi o tulafono, e ese mai le ulua i lo minga alo ia. Mautinoa matali tonu le komiti su ele nei le solo iai la tau na whaia, le solia i la tau na whaia nei suinga i lo la tau lava suia o tulafono le Palemene ma malu o Samoa. E au noa ma le uia o tulafono tu mau se laus fun martolu, ma ua atanga ia le matua solio le vaenga 5.5 tulafono, ma le fetunga ina o lo minga whaasalalau o tulafono lua o lua vadu. Lua o vadu, whaatasi ai ma le tulafono tu mau se lau valuono, ilona pui ti ma le pui. O lea ua whautina le Palemene ia whaase atu le nei mta upu le ofisa o le loia sili, ma le mta ngā luenga o leo ma molianga tala whengai whaasoli tulafono. Mo ilato umai a fia le nei mta upu. O fionga le fonga fitalai, o le atoanga ngā o le suenga le nei komiti whaapitoa winga nei tulafono. La fuatu le Palemene talia ma le whaafitai au nei taifono, ma le mamalu le komiti. Le whaafisilingi ai sui mamalu le nei Palemene. Manuia le fono usi o Samoa, manuia le fionga le fonga fitalai. Ufa malo whaafitai lau fionga ne taifono. Mo le tūlolowina manino foi o la auto di poti, e foi taitonunga. Ia ua manino le whaafonga o tātou mauta. Te le fwoi awa noa na maua sui mamalu. Ia e silasila e fwoi li poti al komiti. Na si vaenga le la titi lau whenga te fono na ngā lenta ua lau forsanga. Apia e le aise whaapero tānia na tu inatu Palemene nena tā ua e lau whenga o tūlafon tau whaofi. Po le tūlafon tau whaofi po le li poti al komiti whaapitoa. Le avea se whaapero tānia. E nei amanino pia mo tātou whaamomonga, le tūlanga le nanga lea na e saunoa iai le teimu solo lau saunoa. Lau whionga. Ia, lau whionga whongatalai tu sai le whaafisili. O le mea i o mautinoa ma le tu sai fo o le moli mau o mai a le tāpena ina le vaenga. Ua na o le vaenga whaasa moa o le tūlafono ia la vea i ma amendments ia na tau. A o le English version a ia o le tūlafono. Ele au mai ai luk tonu le mauta nei tango fia le mamalu le mauta nei. Whaafitai. Ia, whaafitai. Ia, a ole i whangasolo saunuanga li pote komiti. Ia, au toi whamanatu atu le mamalu susifono. Pia saunoa na ia usta ia e ingo tātou tūlafon tu mau. Mo taimi whaatulanga ino au tō saunuanga. E na al tai 5 minute e awa noa mo le saunuanga sui mamalu. Ia, ma o le awa noa nei, o le tātou mauta, ngō se suifona fi saunoa. Ia, tūle mai lau whionga le te tai. Lau whionga. Kai, mune noa lau whionga le whongfutalai o mauta. Ia.
le yo atu se matou upu e tu sai male. Forsanga matangu fie man mai ala fionga tai fono e. Mo ia tu fa tai la fionga tu mai tai Palemene tai ya feta la le sa o neile. Tai me tato malolonga. Pawale fi famna to lo fai pule se matou tu malo. Ya nga tasin masiaki. Ya la wai ole. E lo tu fini. Ya siaki dai ngoro ngoa. Ya le se mo te pole ai. E va tai foi mo so ani le foi va nga ya wal va mo la so tai au. Si no fu ale. O tato malo man famna tu inoli. O no sfuta usanga. Malo va tai. Ia sa fa longo a foi male. To ai le fo sanga matangu fiere. Fionga tai fonga tu sai male li poti. Ya ana sa no nga fa walu. Se male lo loto male mai au vai mai fo linga mai le se vai panoa le yo e la tu sai di dinga wa fo linga mai fo i wa pasi tu mo taiala le nga luenga sa fa to ina Palemene ya wi le o meta u me au nga o le wa mo atu ai mai si fo i mau tu langa fo i wa a mai o si vai nga fa le tonu sa fa tinoina ya ai o le nei lava nga luenga la o fionga di fungutala ya le matau le li poti al komisio so fa pitoi lunga li poti ale ofisa le faila tusio fono e se senga o lo minga tu la fono mo so fa va per tu la fono fa vai ya e peila o i le mata wato le lipoti ale sunga al faila tusio fono ma l'office a fu mai ai ale ninga wenga tele sa fa tino il committee so fa pitoa le lipoti la sunga al faila tusi pe ona fata oto laula fono fa mbani na so sulvalu januari tau sanga le nei ya le foi yo lo afea mata o tono lipoti commissione so e pe ona tofia ile aso mo februari lua fe lo sul ma le lua ya na ma fuaile li poti le per to nei ale li poti ai ale sunga faila tusier fono le per ta uai ngai tu lauia ta amtanga mai li poti ale fionga tai fono malan komiti ya lo ta uai ele sunga faila tusi le fatamala lo visa e fatinonga la to tiute o le foi lo mai ai ni va nga o sopo lo la to silsila e la nai vanga ia wo le mfai ona tu wa de ato to no tu la fono le na pasia sai ni ela malo le malo ia ole ala o tonu mai le reporting nei ia fa ftai ora foi fa mawina le yoenga sunga fai la tu sil la to foi fa tamala ele fai la tu sitalwai e le sunga fai la tu sil ia nei le voi sa mo di mau no komiti ia i vaenga fo i sa fa pena na lape i fo il fatinonga o le lato fo ia o nanga ia o pela le matau na lo iai e lo fa mawina li potie sunga fa tu si fa pelo lo i se lava ia o le aton tu ina ton o nei mai tu ia la to fisa e io le vaenga ia lo fa mawina tono lato fo li poti ia le fo ie ta o li poti le komiti so fa pitoa ia ole ele telefoni se la gona fia falia nei li poti a se fsidi nei me va ngalaiti e fia mamala me lo suis fono ona va ngata i le fata auto mai fa tuanga paula me fia nga ai ma fa aves fa ma forse tau talanga ia ole fa tuanga le mua a isi uma fa tuanga ia e ai le avo nei ole tu ia fa mo fa ilonga la malo i tu la uma e se la pesenge ia fa tuanga na e pa ala fa tuanga mo le pe ona mai ia va fa tu ese pe fa so muri mai tu atu la fono e lua wa fia o swinga wa fatino fa soli tu la fono tangata poni tangata ia ma tatia tu il cabinet mal Palemene
Wa e lua mea sa tuturi loa. I lau whalongo. O le mafuanga. O watula i mai whese singa. Nei mau whese sea ingo me ia pe tula i mai tula fono. Mare lua. O le hale fo. Nā su fo whawhitauri o tula i mai. Ea, o le ala ua matau watu. I le whautuanga. Whamtu ese pe whasol mudi. E to se taimi on to e sauno whamamalama leo le awhionga i le taitai komiti. O nei fi whamamalama tiri le winga pu whasol mudi tua tula fono. O nei pe o se upu foile le fau lau whalong. Ia mau te matau ina leo i tonu tula fono tu mau. O le maota i le whaonga ina foi o lea upu. Ia ai awa o le manino malama ai a tūlanga masani al maota. A whai o le a whai o winga o whasolo muli o le ABS pe wha lea o ngā ina o le alawa. Ia o le alawa ia tūlanga masani o le lalo tūla fono tū mau pe ona silfia. Wha uri men tūla fono tau wha au fia teu wai ia tūla fono ia. Ia pe wha au i mai pe wha tatia pe fo si tūla fono tau wha au fia. E solo ia ai. E tūla fono ia. Ia ona ngā irole i sisi foi la sanga i tuatu. Ia e peo le vanga tonu lea. E fia mamalama i aila usui. I le winga al whasolomuli. Ia po le pe whawhean whatino. Po e whasolomuli. Ia pe a whasolomuli foi la. Ia whasolomuli le i whea. Whea whasolomuli ai. Wa e pe e le o whamatala mai le winga al whautuanga. Ia upu nei wale ngana whapretania, therefore isa ta ua da whionga teitai whono. O le bracket, I'd immediately dispose. Ia pe o lau whawinga ina upu dispose whale au ngā ina. Pe ira pe ese mat whasoro mudi winga upu. Ia pe o vaenga ia whia moese mamalama tili. I le whatinonga o vaenga ia. Ai o le... Tūlanga ia pe o nau wawa ia tua ia iai. Ia e te tauna i se fō, o whawhitau. Whawhitai o leo wa o mai leo whionga teitai whono mai ea. Ia vaenga ese ma vaenga la iti ma le tūlanga o le i meri na fo ina. A pe nāna whe la foa i ma meo tūlanga uma. Ia wa ese le mātango fi o le. O le ta oto mai o le neili poti. Ma ona vaenga ese. Pe ona mai pauale si vaenga leo te vavai atu iai. Ona le fo ia fia i mani tūla fono. Wai lua tūla fono pe on sau no teitai fono. Tūla fono fonua masuafa. Ia mani tūla fono lea fo ia le tūla fono whaavai. Por constitution. Ia pe on sila fia a whaisi te unga pe ave ese le pe solo ia le tūla fono whaavai. Por constitution. Ia mina mia lua vai tolu. Ia para wala sila komiti le vaenga. Mina mia lua vai tolu le ioenga o. Ei fina ngalo mai ioenga mota. Ia ona papenala ia ona pasies tu la fono solo ia ai ia le vaenga. Ia pe fai hois teu teunga. Wa mina mia foi le lua vai tolu pe va pe e fia fatino teu teunga ia vaenga. O le la i la vai. Ia pe e foringa mai. E lo iai se vaenga tu la fono tu mau. E wha solo muri iai tu la fono ia. Ia a tonu ia se taimi wa ala hokte watu lipoti e tolu o sui era o saini lipoti. Ia tonu fo e sau no se taimi para alma fo anga wa de saini la ua ia salo ai fo se mafo anga wha pena. Ia le reire a mai pe se taimi po le ale i le la ua si la iai. Ia o la ula kawa ai atu o le ala fo. Fo la o nimi mta upu tu lai mai. Ia fo le sa mai tu sia lo yesini. Ne na ve lo official fono. Fa nga ia le tu la fono. Fa nga le a fo ile standing order. Po tu la fono tu mau. Ale mau tas tolu. Ia pe tai ia pe ona sa no menino fo tai fono. Sa taulan fa tino tono tos fulwaso. E ka tasil masina fa tino le tūlanga nai ta ua le ti-assent ma le re-assent. No ina e whaalea ngā ina saini ia na watu lai tono tutunga ia. Ia toi saini la ia whaamani a lao malo. Ia peo le tūlanga nā o lau la tiu tilo ia or fo whaingo fia o mta upuni.
Ole whaonga pe o tūlanga nā inunga se lafo le. Inunga se lafo le maota. E toe te waire tas tonu pe whatatia e se. Ai tu tonu ia nei te ungara ia le I maua tonu le atoa. Ia na toe saini la ia le almanoe. Ea fo e wha manum wha maunia ia tu la fono ni mwha wau le o tātou fo inga luenga. E pei o le vaenga na ina vai aba utitilo au ia le mele a whai o le whaasoro mudi o le toi solo ia o tu la fono ni. Ia lono inga mai tu la fono tau wha awhi tonu e solo iai. Ia atu lola tu la fono wha vai ia. O le mele na fuai fina ngalo le maota pe molo vai tonu. Ia lono inga e te le la se ngā luenga e toi asa mai. Toi asa mai tua pe awha pe toi amata toi tua. A pe fa pe na so lo ngona le mta upu o tu lai mai ia te tu la fono ia tu maul mot fa ofi tonu ia ona to e fa tino le reset ia pe yo vaenga ia lo fionga le fong fetalai pe no va tu le ubi foi se mandato na pawana o be sa tu lo le mafuanga o tu lai mai fa fitau ia male lua ala stato fo ia no va tu nai motunga afa nai so ni ai le tatum taupu ia manuel fono alo waftai malo sau noi lo fionga le su malo mai anu ma anu lua on po lo wofo ia waftai mo lo sau le fu fa fong atu le telefono mo mot ia fa tuanga voi pe tu no mai ia le mai te watu le wa fo mal sau le su malo mai fa salanga numero 5 ia lo fiong pesta ia mo li atu le fa ftai lo fionga fon ftalai mo fo le nea vanoa mo li atu fo se manato le tu malo e una fo ile li portia le committee mai ele manatu lo nei sus fono se taimi na wa nga ya tu le ile li portia committee ai fia moli atu le whaftai lau whionga le te fono. Whaftai le wa marino vaenga uma pe ona e sau no iai. Mai e fia fsirigi lava e lo nei suis fono. Ono le mai tau atu. Le mai nei le whatatia ina mai e lau whionga le tapenganga a lau tau komiti. Ne fo fa foga le maota wa sa no sa to wa siasi langi va e tele me fo li mai sa to siasi el tapenga nga to li pot le fo fa pe mai lima ta ina lava la to li pot tu spaia e la fi fili to elo fi on te fo ran le wa ya nga e tu langa le o e si lei fo le va nga lua suma tolo tu la fontuma te man tuol pa inga le te nei na teu ina i la lo fa vai le upule on mamad on mamadu le na le tu e el mamad a le pule ai na tu ai tolo tu la fontuma ule tu la fonole o le upu lo mamalu na mafu ai ona tu to tonu fa vai le tua Samoa i to tonu fa vai ma ave ese ai le mamalu mai le falanginga o le ao le malo ale wa vai tu nei le lua fe lusutas le wa mai fa fowino tu la fontuma o fa be mai o taunga malie e fōninga mai e wha ngā i suyus fono i tu tono al maota ai lo fa fuatu al maota le la tatua ngā i tu langa le ai pili nei e tonu a fa fel tu la fono le tua lewa leu tap solia o uman fai mai le tua o le tua o lo ngole na o te leva tua lo mamalu se tasi o te leva tua foi lo veinga su po wata ala me o to mai tono tu la fotu ba la le lo fionga al fon ftalai o te fia watu ala u tau sanga malanga mo wala
to sila ina ia esel vaenga le tu la fon tu ma pe o tu langa ia langa lewa a mai le tu langa le tau tu la fon la no le tau tu sa ma tu langa lewa a mai le tono te unga le fa vai te I fa malia tu sui ma maru tu la fon tu mau fia le te tal no mai fia tu la fon no fia le te sa no mai o lo te tala noa tu vaenga e lua suma tolo tu la fon tu mau po le vaenga po le tu la lima suma fito tu la fon tu mau yo la nganga le lo fionga fong talai I fe me sa malo long se tua e mi ska wa piu kau e we se le lo langi tu tatu o il sa no ma su ma isa no mai lo fionga mi sta ma pe mo so fong talai le sa no nga le su ma o le me foi na le sa u kula ia kwai o fiu fai kau le rufu ko le o ye se kula nga pe o sa ngo ye le fionga le a sui malu ile mai tau atu lau fionga whewhitalai mani maru mauta pe o le sa I le fionga le rifai pule ile upule ma malu le e bale teuteunga o le tulafon tu mau te manu tua le teimi sa matu tu uai Palemene matu umai e sa ia I to wha ai matu anga ia tu le matu roadshow o le teimi tonu ana sa mai e suinga I o le sa to te mai le tato tu la fon tu mau e o le no la po ia sa ia ai sa fa I kong mai e io e umai me ia o me wa matua valo so fo ka ngalo me va pe o te lo ga ke bankua ia sa ia tu yo o sa mai I kai fongo kai fongo o le fa ko ka mai no sa pa inga ngai mas valor ya o le fo na le tau tu le mta ia tu sa manga sui malu ia ono le wa ta o ia tu langa ia ale baba ia no fo e matua le fia ia mar sa manga le al te tai komiti pe le mena e fa maru lu tu ai ia ono le wa le ho sa no le fia ngal minsta ia ne ia fa fengo fia mai tatu sa ia matatu o tonu le tulanga lo ia tatu se tu le mero fionga minsta fa to Io e so sonia tua le pitola au la fionga ngono fo io le tau apa ono tatu time e pe mai tau le suise pe fa swa va e sui e se ki fole sa tini le mota e sala e se almele sa no ia male mal tatu mtau ole o tala no I matau o le mamalu I lalo tu la fontuma ai lo melna le na va tole potiele fionga te telefon sa fa si silanga na mal fa lo ia te tonu le ia o fo stasi sui matua le mota Langa leo mai tau atu pe o leo tau ale ia fa pretani o onopo o le la ka fa sili ma fo po nga fe e nga ia ai maria fa wo mai la sa no nga tonu tatu lipoti male nga fa lo sui mat ia lau fionga le fong talai ile tau ale no vatua tu langa le wa a fai fo lo fai le sai di lingal tu langa le wa fa pe mai le lipoti e una pili e to ele ase sengal tu langa na ma mele wo ye tu la fono le sa pasi fo pa inga le tene ma e se le upule o mamalu la le te fa ngana so se tasi a fa mai le tu o mamalu na o ye o mamalu la fionga fon fitalai sei tu le mete telefono langa le pe wa fa anga mai sa no ngale sui mal sa no me lo te ele se manatu e fa la vele mamalu su fono sa no nei e foi wo fiu e vai tono li potir komiti le lusul tonu le tu la fontuma e pi e se ale la langi tu lo mo e fa malu lu tu fo le fionga sui malu tu la sa le ina le lu tu la fono yen fa tu la fo le tu mo nga fa tai lo fo tai ya natural sui malu ya mai sa no ngale sa li potir komiti ya wo le la se esela tu langa le a le lava manino tono tu la fono tu maura wa a fai o le nganga li poti le wa mai e falling mai oni me wa fa pop ila lo pili e to poni me fo wa vese
e le pasia e tono mauta na e la se senga mal melo fai i tu la fontu mauda le anga wa umma na fai ele unga al Palemene e le to fa ngana le upu mamalu tono mauta le nei ala me wa mai fa ga tono mauta ai le fa ga ina fa le ala le se senga le mele ka ka wa nga winga e fa ngol mele mai la nga le ngo va col mele te o fionga le ka le ko mele ka ngo ia o sai me suise tu le mele fionga tu mata palme ia o le lava e tau mai tau atu po fele me e ta e fina ngalo sui mat o ina ia tato o tu sa mai tato pepa o le titilo au la u tu la fontu mau o le lusfulto no fo suis fon le i la u tu la fontu mau fa mol pe te ua ese ia pepa ia tapte ngalu e si la ne tu la we ma su mal fitu vanga le la o tau tu le tu la le fa po tu le tu la ale lu sul tolu si le fole il pui fa il pui fa ia famol le sungal fai le tus sei su apolare o le e o le la fontu ma o le mta upulus furtot no fo suis fot o le vaenga lua sul tolu na tu la fontu ma e la ufionga la fa uma tuela mta pula la uma lo tem dei faftai la ufionga palmi ese le ta o le tato ko ile turi lo o aunga ma fa moenga o meta upo i lumon mot ele papela e tau mia le meta upo lo langa mai ele sui ai o le tarsanga piri ale te tai mai o to finalo le fo manino lava i le fatuanga al sui taita i ala tato te wai o swinga ia na fai ia le usa mo akulu minska o ina fai swing pai no foi ngala talua ele pe pale te mai te le lola polale le tau o le mtau pule te au mai awa o le mtau pule ale komiti mo le lo po fel tu la fono sa o le melna le tau tu lo o fe tonu tu la fono no pasia inele ele mauta fia malama po le atonu le tu la fono sa inele al malo o le melna na avele ile komiti la tu te faia le la ua tau wata ngia mai e yei swinga na fai e yei tangata na faia fai mai si o lape ma le fata mala ale foi fai mai komiti fai mal mautino famol mole la ufionga ile fonga fitala o te rei do pola ale ai ngana mata upua o ai le fai si so suenga ile mamalu na te sa no mai o le so suenga o le na fai pola ale sao o tu la fono ni wa fa lo minga ese o lo ia ai il tuenga me foi masani ile auta alu tuai e fa alu le vai ngai le sime ai tatia le me tauna ave e il tatu tan no fa lo ia o te loa o lewa manino fa fo mai su mamalu ia o le foi tau wa aile no fola to ile banga tonu ale te sauno ia o le on po member o le maua no fo po le ale mafuanga o ele fifia ia me o umana na te tono tato tu la fontu mau ia foi futia o tonai mele ia o te tono foi ia o le sa no manino palmia ile tatu o tonu foi le tato mta polo te noina wale o le tau fa tu sa tu ma te tu no fo po nga fe tato te nga ia ia manatu
Ia, langa le wo o mal tatu, wala lata tatu te malolo. Ia, o te loa la tatu toe whai roa. Ia, ona manino a tiri ele o lau mtau, pe on tu ina mai. Ia, ai, tatonu ia o tatu, tonu o mai le whai unga o tonu manga nei aso. E ui rei mai al ngā ruenga lo tango fia. E ere manatu o te tau an whai tatu malo longa. Tatu sa ili malosi. E fo tatununga, tele nisi ngā ruenga o nei aso lo whatali mai, i le pa ia o le kapeneta, mo le whamautuina, tapenanga o le whamanatuina o le ono, sfutau sanga, tatu sa o le tonga tai au. O le ale mwhai foi on whao au tatu tau manga tai au, ona o le whame moe o le tatu tunu, i le whamanatuina o le tatu tuto tasi. Tatu tau soi fua ia la stofi, ina ia mamori atu eilo soi fua o le tatu maota, whao au le tatu ngā ruenga. Ai la whaiva nei aso, e mamori atu le whaftai ma le whamaloa na fua. E mamori atu le whamaloa ma le whaftai lau whionga le Palemene ma le tatu malo, mo le tapenanga sa whenga iai ala i le talo le tupe. Se tasi neo ngā ruenga tutoa le whenga malo, i le vano no fuai ma le Palemene o le talo le tupe. O leo whatatia lau a whonu, mo o sauno manino foi le whionga le minstau tupe, whamalo whaftai, whamalo saunoa i sui mamalu, sa sau noa li poti il komiti susu whapitoa, e ui ele maia. Ai, ese le tau o finangalo whaalia, whamalo ta pena. Mo le tuoi lau whaftai o le amana ia, o stau whai atu le whaaton wholawina o tātou taurumanga. A whai o sala se ngana al whangwhitalai, i alo lofa ma whamangalo, po to lawa le tautai, ai le atoa atu le lio le waa. Whamalo sfono nei aso, au tapo inga Samoa, Iau tūlanga whaalupe rupeina, ha malo whai whaiwa, malo tapuai. O manuia Fonotaga lau Palemene nei aso, o no lau tapua inga, malo whaftai. E mole tfuat whaftai whaurunga mtanga luenga, whalaptu tonga tu maoti al tātou malo, whaftai whamalu simai mo langlongoina, ngā luenga whai al tātou maota. O tau lava e tua tu ieri tō whaa al Palemene, malo le onsai. Whaftai au nanga ese uma, o lo tautuaina al Palemene, i asfonta i tasi, whamanuia le tua i lo o tau wala awina. A tu amar fua ma fio atu pa i al Palemene nei aso, ianga le leile tua ma mamori atu soi fua i ainga o tapo i mai. O afo i nisi ngā ruenga o whatali mai, ia mua au mamuri au le tua. Tau sia i le lofo le tua whamoe moe si o tātou tunu tai au, sau ninga uma a le tunu i ona tafa e fia, e mese o Tiafau nei, mo le whamana tuina o le tātou malo tuto tasi, ia iai le anga le lei o le tua. I o tātou tau whailangona, ma le loto whaftai le aso, o na le ao whaloa loa o le tua, o tau manuia e fo launga Samoa. Manuia le whamana tuina o lo malo tuto tasi Samoa tai au, ai tātou te rei tolpo, o te tau sangatu le suis fono te maitai, mo le pata i tūpā i lalo, e sao nia tātou te talo e whai ua tātou Fonotaga. Tātou whai ule talo. O mātou iai le whai ungo mātou ngā luenga wha Palemene nei asolo mātou tua. Ai au lava ni mātou whafo i atu le vi inga mal whaftai i lau fio. O nolo le tu la fo ino i mātou mai lava le tae au se iau o mai le nei tu lau le aso. Whaftai manatu le lei o mawhauwhaunga le lei. Whaftai le fi le muna e tu wina i mātou loto. Le nei o mātou maua ai le nei tu lai le fia mai lau a fio. Whaftai lau whamalo longa mai lava le fonga petalai o le tamaitai Palemene ma le Palemene atua. Whaftai lo wanga le lei e ala i lau whamalo longa i suyu sfono tai tasi. Mātou vi inga ma le whaftai e whafo i lau fio. Mātou te talo whamangalo ni o mātou sema ni o mātou leanga. O ani upo ni whamtalanga whilafoa i nei aso tama. Ia whamangalo ia i mātou. Whamangalo lo mātou whamau alo lunga. Whamangalo lo mātou wheitangai. Ai whapeo na e tuwina loto mawalalo ia i mātou. Le nei tu lata maa whamanuia ia i mātou. La mātou sauni mātou te anga atu i o mātou a inga. Sauni atu fōse o mātou atu nuu le aso atai ao. Whamanatu ino leono sfurtau sangata maa. Mātou wala au lau fio ia avea i lea sauninga. Ma se
whaolaolaina I te tono le mātou atunu ina ia whapeo na maua I mātou le nofo file mu ma le nofo whealwhani lo mātou tama. Se a ele winga mātou te whamanatu ina I le aso, ai lo iei se file mu ma se whealwhani te tonu ia I mātou. Whamanuia lo mātou atunu, whamanuia le awhionga le whonga whetalai, o le tamaitai Palemene ai maise le Palemene atoa le tua, whamanuia fo I whaululunga o matanga luenga nei aso o mātou whatas. Tapua inga o mātou a inga le tua o mātou nu, mātou I tu malo, ai maiso le mātou atu nu. Ie iai o manuia le tua, whatasia I mātou nei aso le tua, se aso fo I o lu mātou suia le mātou fono, momoli atu iai lo mātou wola, lo mātou tama, anga le mai o nei aso mo na fuafuanga umalava, ono lo suafa Yesu. Amen. Mene, talo, waftai. O loa ta pena tatou official tatou tamafutanga o le uri. Ia, lo I o mauta. O te whasisilatu, ua tolpo nei tol manga al fono au whaitu la fono, te iauria le tu la iwa tol sfuru, I tae au la stofi, lua iuni, lua o lua lua. Mai mai wa whawhinau ai ai sina whale tonu. Mai mai wa tena tonu mai pe ale fono. Oi tonu mai pe anel soni e wa e a fuma le toto. Pai o e masilo fanga I atu mua pule ono. Whano ale loto. Pai mai wa tena tonu mai pe ale fono. I tangi e tangi whano Whai pule mama le toa Watia I Samoa Ia tuipala New Zealand Ia mua Mua Mo pe ia whanu ma le au tamai suswea mua